Ase planter, ase dormi, fo gouy inpe tan kalbas. Li manya kont, li koz, li di, ariv letan sant an payas. Pei deor, li bouz inpe, zot si li fo gagn profite. Kiltivater pe bien tourne, saret bef pe galope. Bon apremidi e bienveni dan nou lemision sak dimans de 13 heures à 15 heures. E ou konn le tit, biensir, Ou koze, nou tande, setadir nou konekte tou bann Morisien atraver lemond. E zordi nou dimans 14, 15 septam. Li res ankor 15 zour, nou al dan oktob, res 3 mwa, 4 mwa pou lane fini. E donk, ou apel nou lor 54 56, li bon la? 54 56 68 69. 54 56 68 69, pou koz lor ninport ki size ki ou interpel ou e ki ou panse ki neseser koz li a lantenn, lor radio, e sof ki ou kone bann zafer difamatwar, insilt personel e rasism, sexism, tousala nou pa pou tolere, nou pou koupe, parski ena kanmem lalwa, mem si nou pa tom sou IBA, nou kanmem tom sou lalwa ICTA, pa direkteman, me nou ena lalwa sivil, nou ena lalwa kod penal, e nou pa bizin al rod problem pou bizin lakour tou le semenn, li enn problem sa. Donk, vwala. E nou pou ena osi, o kour de lemision, enn rapel de bann gran tit de laktialite, de gran tit de lapres morisienn, setadir nou ena sis zournal ki sorti dan dimans. For malerezman, ni lor online, ni an papie, nou pa'nn resi gagn The Star. Be, nou espere ki kikenn va avoy nou sa par WhatsApp, zot bann ki ena nou nimero, hein, zot avoy nou e nou kapav kone ki Star inn dir. Me nou ena bann lezot zournal, nou pou lir li o fir e a mezir de lemision, kouma nou trouv ki enn dimoun inn koz enn, mo pa kone si enn dimoun inn koz tel kiksoz, nou kapav gete, e nou dir ki zisteman tel lagazet inn dir tel zafer. E nou pou osi fer enn ti inovasion, nou ena bann lezot konfrer, web radio, web TV, e nou, noumem yer, Kovilen Narsinghen inn fer enn dekotaz lor lasasina de Kistnen, e dan Libération Maurice, Mervyn Pittin ek so lekip, zot inn fer enn lanket lor bann kontra ki'nn alwe par la CWA se dernie tan, e donk, vwala, ena, ou kapav koumans apel nou deki ou pare pou apel nou. E an atandan, li bon ki nou kone ki sa semenn la, levennman markan, se enn evennman politik, setadir vandredi, inn konfirm ladezion de Rezistans ek Alternativ a lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, savedir trwa inn vinn kat. Donk, ena kat partner dan set alians e ena sertin bann ti detay pou regle e nou pou gagn lokazion, biensir, revinn lor la o kour de lasemenn, lor nou sit, biensir, moradio.com, ki li 24 lor 24, ena boukou de mizik, mizik lokal, sega, mizik an, sanson an kreol morisien, nou ena osi bhojpuri morisien, e nou ena osi bann sante Bollywood, Lollywood, Lenn e Pakistan, nou ena osi bann sante eropeen, bann sante amerikin, et cetera. E donk, zot kapav brans lor moradio.com, e sa pou permet ou definitivman gagn de la bonn mizik, e bann ki a Londres e a Paris, zot ena enn seri de bann, zot ena bann, tou, boukou sanson zot ena, e donk, nou maintenir, nou kontigne dan nou lemision, azordi osi, nou pas enn de sante, si kapav, enn de sanson lokal, seki fer bann, kre boukou lemosion parmi bann Morisien ki trouv zot aletranze e de la diaspora, kouma nou dir, e kan ou aletranze, ou tann enn sega, ou tann enn bhojpuri, li kre, li amenn enn vibrasion, enn, kouma dir, ou santi ou mank ou lil natal, e ena osi bann sante angaze, e sa osi, li interpel boukou bann Morisien, zot kontan, zot emi, e nou kone ki lemosion, enn zafer ki dire, e plis ki bann mo. Ena enn gran ekrivin marokin, frankofonn, ki inn, ti vinn Moris enn fwa, e linn ekrir, linn dir, la mémoire des mots, bann mo, la mémoire des mots se perd, mais pas celle des émotions. Voilà. E donk, nou espere ki larezi pou met enn de sante lokal. E an pasan, nou kapav dir ki ladezion de Rezistans ek Alternativ inn fer à la une de tou bann zourno e mem bann editoryal. Si nou get, par exanp, Week-End de ce matin, inn mete L'Alliance du Changement, l'accord avec REA, Rezistans ek Alternativ, qualifié d'historique. An mem tan, li pe koz bann problem ki ena bann dimoun ki vwayaze par Air Mauritius notaman, e li dir malaise croissant parmi les employés d'Air Mauritius. E nou rapel osi ki parlman pou disoud otomatikman le 21 novam, e selon seki nou konpran, lapey bann depite, li pou, dernie lapey, se pou mwa oktob. Sel bann minis pou kontigne reste e zot pou kontigne gagn zot lapey ziska ki eleksion fini e nouvo gouvernman pe pran plas. Zot azir kouma enn caretaker government. E nou osi kone ki, par exanp, mo trouv enn zafer fer per, enn zafer efreyan. Si nou get, par exanp, 5 News Dimanche d'aujourd'hui, ou trouve ki ladan, biensir, li dir, li osi enn akor istorik pou L'Alliance du Changement, me selman seki plis o tit à la une, se Mari et femme frôlent la mort après une agression au sabre et au marteau à Triolet. Le couple Jhingoo, zame nou ti atann nou pou viv enn martir koumsa. L'agression aurait pour toile de fond une histoire de vengeance. Dan mem zournal, zis anba, voir aussi, poignardée par son époux, une femme de 22 ans aux soins intensifs. Answit, ena enn trentenaire, enn boug ki ena 30, enn dimoun ki ena anviron enn trantenn dane, hospitalisé après une attaque à l'arme blanche, son agresseur toujours recherché. Par kont, ena enn lot eleman, enn lot linformasion ki bien, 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 bien sokan. Un élément de la SMF, Special Mobile Force, arrêté pour une agression sexuelle sur un garçon de 11 ans. La mère de la victime, mo garson, setadir li ti pe panse polisie la pou amenn li fer enn ti letour dan so loto. Le présumé agresseur, bien sûr, nie les faits. Maintenant, l'enquête a déterminé si seki sa garson la pe rakonte, pe dir, inn ariv li, e li pou, biensir, li pou deny, biensir. Nou kone bien souvan le syndrome de denial, sa enn zafer li tre for, e sirtou, mem parmi bann polisie. E dan L'Express, ena enn bon ti dosie lor ladrog, setadir leroinn, enn dimoun ki ena enn leroinn depi 25 an, li pe dir doz metadonn la diminie brit, me ou refat enn brit. Savedir fat enn, vedir ou regagn sa lanvi de fime. Don de l'Arabie Saoudite, Shaukat Ali Soudan Baba, et la controverse qui valait 6 millions de dollars. Sertin dimoun pe dir ki pa ti ena 6 milion, ti ena 10 milion de dolar. Si ou kont li 45 roupi 1 dolar, li fer 450 milion de roupi. E sa fer boukou. E dan mem zournal, L'Express de ce dimanche, importation de plus de 30 millions de roupies de cannabis, c'est-à-dire ganja, le réseau des Franklin refait surface. Ha, ha. Ena osi Metro, exit Larsen and Toubro, dernier regard lor lezot lagar. Setadir, Larsen Toubro, li pe ale, li gagn lezot kontra, e mintnan nou pey bann det e refer bann sime, reinvestir dan refeksion de rout, reparasion de rout, li, linn tap so kas, linn ale, e san dout osi, ena bann ti milion ki sirkil, sirkile agos adrwat. E politik, Alliance du Changement, Navin Ramgoolam, on fait de notre mieux pour accueillir un troisième candidat de Rezistans ek Alternativ, alor ki Paul Bérenger dir, ce sera pas aussi, ce sera un peu difficile, mais quand même, zot pe travay lor la. E ena osi bann lezot lartik lor reazisteman de saler, ena enn ekleraz ki L'Express de dimans inn fer lor reazisteman de saler e donk, li dir ki bann anplwaye sekter prive, et cetera, pe ankor atann le reazisteman, e vwala sa. E dan le zournal L'Hebdo, dimans, ena le titre, Grand coup de balai au sein de l'alliance gouvernementale, e ena osi accusé à tort de vol, accusé à tort de vol, le calvaire de Fabrice, 19 ans, brûlé lors d'un rituel forcé. E accident mortel à Castel, Annabella, 18 ans, ne verra pas grandir ses deux enfants. Et c'est un peu sa tristesse qui frappe toute une famille et des fois toute une île, tout un pays, kan ariv bann aksidan kouma pe arive inpe tro souvan a Moris. E nou pou bizin enn zour revinn lor sa la. Si nou pran, par exanp, online, nou ena Sunday Times, e li, linn titre L'alliance au changement activée, accord historique avec Rezistans ek Alternativ, li dir, Navin Ramgoolam dir, une délivrance contre la mafia. E donk, mo krwar nou ena enn lapel. Nou pran enn lapel, apre nou kontigne, nou get enn... Alo, Miami. Alo, wi? Alo? Miami, alo? Alo? Non. Isi, wi, fini. Alo? Alo, Miami, wi. Wi, mo tann, ena problem, hein. Mo ena mo laparey tou, hein. Miami. Yes. Ena leko par deryer nou, enn tapaz. Ou bien plas ou dan enn pozision ki pena divan, pena bann parazit, bann tapaz. Alo? Alo? Sa bon la? Mo tann ou tre lwin. Alo? Sa bon? Ben, misie, get sa, si bann dimoun pe tann ou, be, koze, me selman fer atansion, pa, parski mo pa kapav tann tou seki ou pe dir, se sa le problem. E pourtan, mo met mo laparey oditif, hein. Alo? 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 Non, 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 c'est pas bon. Se sa le problem, se pa bon. Si mo pa tande, mo pa kapav les ou koze, apre si ou al dir enn zafer difamatwar, mwa ki al asiz lor la. Alo? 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 Alo, Miami? Wi, la mo tann ou la. Ale. Roshan de Beaubassin. Bonzour, bon apremidi. Wi, lasante, ki manier? Lasante pa bon, hein. Anfin, nou pa al plengne a la radio. Me efektivman, rematism avek sa liver la, ou kone, li fer dimal boukou. Me nou pe manz ar li selman, hein, nou pou manz ar li. Manz ar li, ou pa kas latet. Omwin ziska prosenn eleksion. Wi, wi. Alezi. Wi, Miami, ou kone, mo pou vinn lor sa zafer 6 miliar dolar la. Ah, 6 milion, 6 milion dolar. Wi. Me ou kone, mo dir Maulana Gonadine, kontign sa batay la, e la mo trouv Sel Miasi, li pe manz ek sa batar la, kare, kare. Me mo respe kouma Marla Lakonaline, inn ave Premie Minis, Pravind Jugnauth, trwa let, me kifer li pa pe kapav reponn lor la? Me ale, ena enn zafer ladan, be sa larzan la, kot linn ale, kot linn al rantre, ofet, sa larzan la? Larabi Saoudit, inn ave sa kas la, inn fer enn don pou masjid. Me sa kas la, be ki zot finn fer avek sa? Mo ena anvi kone, enn kestion a poze, sa larzan la, kot linn ale? Ou pe konpran? Me kifer zot pa pe kapav reponn lor la? Apre, Salim Abbas Mahmood, li pe zwe enn gran rol lor la, li pe zwe sove lor sa zafer la. Ou pe konpran, Bhai Abid? E les lazistis fer so travay, nou gete. Ale, mersi. Wi, les lazistis fer so travay, me nou swete ki lazistis azir an tout zistis, san blam ki se swa. Tout om, tout fam, pe inport ki pos li okipe, li fayib. Seul Dieu est infaillible. Donk, zot fer erer, kapav fer erer, parski gete, si pa ti pou fer erer, kifer ti ena Lakour Dapel? Kifer Lakour Siprem so bann zizman, nou kapav konteste, so bann ruling, nou kapav konteste dan Privy Council? Seki ve dir ki il y a des possibilités d'erreur, pa par espre, me non, nou ena enn lot apel. Alo? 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 Alo, bonzour, Deepak de Saint-Pierre, Bhai Abid. Alo? Deepak de Saint-Pierre. Ah, misie Deepak, bon apremidi. Wi, bonzour, Bhai Abid, bonzour, bon apremidi, Bhai Abid. Alo? Ena enn problem. Alo? Telefonn la inn koupe, hein, pa nou ki inn koupe. Alo, Bhai Abid? Wi. Alo, Bhai Abid? Ou bizin get sole, sole. Ki te sa sole? Sholay, Sholay, Gabbar Singh. Kitne aadmi the? Alo? Ena enn problem kot li. Deepak, si ou kamarad par la pe ekoute. Alo, Bhai Abid? Me mo pa tann ou, li koup koupe, Deepak. Alo? Alo? Wi, koze, Deepak, koze. Wi, nou bizin get sole, wi, Sholay, Gabbar Singh. Wi, Sholay, Gabbar Singh, nou bizin gete. Wi, me Sanjeev Kumar. Ena Amitabh Bachchan, Dharmendra, tou sa la, non? Alo? Ena enn problem kot ou, Deepak, hein? Parski mo teknisien, larezi spesialman, ki se pa kot nou sa. E li tre probab ki ena enn problem, e mo fini signale, hein, pou atansion, al dir ou bann kamarad, Abid inn boykot ou. Zame mo'nn boykot ou. Alo, Bhai Abid? Ah wi, Deepak? Alo? Alo? Ale, wi, alezi, koze, me ou kone ki pe arive dan Moris la? Wi, ou kone ki pe arive dan Moris la? Hein. Moris, feray. Feray pe manz feray, Bhai Abid. Otour Daren Aktivis pe, wi, Daren Aktivis, sa enn dimoun ti pe, bann Shakeel Mohamed ti pe felisit zot, e sa enn dimoun, aster li pe dir bann la koumsa, vini, mo pe atann zot dan nimero 3. E zordi, kan ou gete, mo get sa program Nawaz Nobak sa, Nawaz Nobak dir koumsa, Nawaz Nobak dir Nando Bodha, li dir Ajay Ganesh. Me zordi, mo trouve, kouma dir, lopozision, dan kan lopozision, ant zot mem, zot pe manz zot. Pravind Jugnauth, lot kote, li ena zis pou vinn kont zot isi, zot. Zot pe manz zot ant zot mem, la Bruno Lorette pou met so lekip, la kan ou gete, e tousala, tousala, Nawaz Nobak dir ou, sa pe al bengn dan basin. Lopozision pe al bengn dan basin lopozision la. La kan ou trouv sa, kan ou trouv eleksion pe vini la, Bhai Abid. Bann la pe dir ou, bann la pe dir ou sanzman, so se nouvo parti. Alor la, li koupe ankor, hein. Mo redir ou, pa nou ki'nn koup ou. Alo? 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 Ena enn problem, pa pe gagn li. E, me, Deepak, ou enn partizan de MSM. Se koni. Ou pa kasiet li, ou ena sa lonete moral, e pou dir ki tou dimoun kone ou, pa grav. Me mwa, mo ti pou dir ou, me kifer ou pe al fatig ou, ou pe pran letan telefone, malgre bann difikilte teknik, ou pe vinn dir, ala la, bann la divize, ala la, bann la feb. Me se bann la febles zot. Okontrer, ou bizin sonn petar. E ou bizin sonn petar, ou bizin sonn, fer danse, fer sega, fer ladans, parski ou adverser, be li feb, be pena pou kas latet. Pena okenn traka, mon ami. Ou fini gagn eleksion 60-0, ou bizin kontan. Mwa, mo ti al koz, mo al koz enn lopozision ki pe, ou dir mwa li pe fini, li pena okenn lafors, be mo ti pou mari kontan, mo ti pou dir li bon mem, me pa bizin al fer sa vinn enn sant de ou diskision, alor ki ou'nn gagn lali, ou ti kapav koz lor lezot zafer. Mo ti krwar ou pou koz zafer Christin, non, mwa, mo pa kone. E, me se pa grav, e nou signal nou bann oditer, oditris, ki zot bizin met zot dan enn plas ki pena interferans, divan parfwa fer interferans, ena osi posibilite bann seki nou apel bann parazit sonor, bann zafer ki li rant ladan, li fer enn problem dan lakominikasion, parski nou pe travay. Mwa, mo pe asiz la, a Curepipe, e Deepak, li trouv li dan nimero 8, donk, ena enn distans kanmem. Nou pran lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi? Hi, Bhai Habib. Wi? Alo? Alo, allez-y. Alo? Papa, li pa kapav konpran. Ena enn leko par deryer, seki Kambisa pe koze, mo gagn leko la, mwa. Alo? Alo? Papa, li konpran. Alo? Li fer twing, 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 twing. Pardon? Papa, li konpran. Pardon? Non, get sa, mon ami. Mwa, mo bizin ekout tou seki ou dir, pou ki mo kapav intervenir, oubien mo kapav kone ki li kapav gagn drwa pase lor radio. Me mo pa pe tande, mon ami. Hein? Li konn deranze. Pa kouma sa lalians, la, MMM, travay isi avek zot la. Sa li pou tir so manze nimero 8 sa. Kisannla pou tir manze, kisannla? Pou tir manze, Deepak dan nimero 8 sa. Li pa tro bann koze koumsa. Enn kat sa, li vann li sa. Mem ti pouse dan nimero 8 sa, mem ti pouse. Ou res dan nimero 8, ou? Wi, bann ti manze dan nimero 8 sa, pa koz ar li. Enn gro pia. Pouse laba sa, mem pouse sa. Mwa non, mwa nimero 15, mwa. Ena enn leko, li fer twink, twink, twink. Bon, mwa, mo kone si bann dimoun ki pe ekoute, zot kapav fer nou kone, kikenn ki pe ena mem problem, setadir ena enn leko, e si ena enn leko, ena enn twink, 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 plis ena parfwa mo tann. Donk, si zot kapav fer nou kone si se le ka, e li pa kapav mo tousel ki pe gagn sa, mo ena enn kas ki li vre, enn headphone, e nou gagn sa problem la, lasemenn dernier. Kan mo ankoler, mo parey kouma mo ansien kamarad, anfin, mo kamarad, mo ansien sekreter zeneral, nou ankoler. Me parfwa, ou kone, parfwa, li sagrinan ki enn dimans, ou pe, alo? Alo, wi. Alo, wi? Alo, wi. Wi, bonzour. Be, Deepak, sa inn koupe. Be, inn koupe, pa mwa ki inn koupe. Wi, wi, Bhai Habib, les mwa lor la, enn direk. Bhai Habib, mo ti pe gagn enn program, sa, Nawaz Nobux. Yes. Ti pe fer sa, ti ena Ajay, ti ena Nando Bodha. Hein. Nawaz Nobux pe dir ou koumsa, Nawaz Nobux pe dir ou koumsa, bann lopozision, zot pe al lager ant lopozision, lot kote. Pravind Jugnauth, li, li ena so lalians, li pe atann zot vini pou eleksion. Laba zot, zot pe al manz zot ant zot mem. E mo pou dir enn zafer lor Ashok Soubron, Bhai Habib, li dir Pravind Jugnauth inn desann, inn depas tou lalinn rouz ki ena dan Moris. Wi, mo dakor ar ou, Ashok Soubron. Me kan Ramgoolam ti pran gouvernman, kan Ramgoolam ti pran gouvernman 95, me tou sa bann lalinn, 70 milion, kouma li pran, so binik. Hein, Iqbal Malam Hassan, Air Mauritius, kraze, kanser dan Air Mauritius. Aster, Macarena, so bann partner, estati Bolom Jugnauth, bann finn estati 13 milion pou Bolom Jugnauth, so papa ti fer enn estati pou laniverser 50 an, pou lindepandans, 70 milion. Pa kone kote estati la ete. Hein, tousala. Me so bann metres, tou so bann zafer. Me Ramgoolam pa'nn depas lalinn rouz li, li vinn desann, li vinn depas lalinn zis blan li. Me misie Ashok Soubron, mo dir ou enn zafer, misie Ashok Soubron. Zordi, ou pe nek Mo dir, zis lakoz trwa tiket, sis kou pe al laba. Zot, zot dir nou, nou ti a twa, zot dir nou, nou asiz dan Sainte-Thérèse, zot dir nou, nou asiz dan lakwizinn, ou sis fwa, pa kone ki pe al fer, ki pe al fer dan Riverwalk. Riverwalk inn vinn enn maha lakwizinn. Resevwar tou kalite dimoun. Zordi ou pe dir, Jugnauth inn, lalinn rouz, ki lalinn rouz inn depase, trwa banane ti ena COVID-19, ki sa gouvernman kapav fer extra mazik la? Mo trouv enn dimoun dan Ashok Soobon so parti, pe dir ou, gouvernman pa'nn ranz lakaz. Be 3 an, to pa ti kone pei ti azenou. Fo si pei pa ti azenou, zame, zame ti pa ti mank lakaz, ti pou ariv 10 000 lakaz la. Me zordi, Ashok Soobon pe dir lalinn rouz, me ki ou apel lalinn rouz, Ramgoolam pa fer lalinn rouz li, hein, pa fini deryer la, inn amenn Macarena, inn amenn Sonam Dani, tousala zordi, roupi inn devalie. Sa kalite zot fini pei la, zordi zot pe rod kouyonn tou sa bann zenes la, rekouyonn dimoun, redonn zot ankor, revot zot, dir ou sanzman pe vini. Sanzman pe vini, de dimoun 80 banane, ki sanzman pe ena, de dimoun 80 banane? Kan lontan ou dir koumsa, so se Anerood Jugnauth inn fer premie minis 84 banane. Me bay Habib, sa, mem zafer ki Bérenger pe fer la, si ti al dan prezidan toulezour, al get bolom Jugnauth. Vini, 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 pei la dan bez. Jugnauth ti fini lav lame an politik li. Sel premie dimoun ki fini pas leadership so garson. Li pa kouma Bérenger, li pa kouma Ramgoolam, li pa kouma bann leadership, inn gard so leadership dan so lame touletan. Sel boug, li boner fini. Li pa ti pou retini dan pei la, li. Bérenger, parey kouma li pe fer, li pe al Riverwalk toulezour. Koumsa, li ti al get bolom Jugnauth toulezour. E vini bolom, vini bolom, vini. Monsieur Deepak, c'est une honte. Ou fer mwa onte. Ou pe koz, e bann dimoun ki'nn gagn swa 80 an. Bérenger inn gagn 78 an, Ramgoolam pankor gagn 78 an, Habib Moussaid pou gagn 78 an dan kelke semenn. Nou bann dinozor. Me selman Anerood Jugnauth, se Anerood Jugnauth pou lekel mo ena enn respe kouma ou kone. Li ti vinn premie minis, ki laz li ti ena? Dernie fwa li ti vinn premie minis. Seki e vre e seki e bon pou Anerood Jugnauth, Sir Anerood Jugnauth, regrete Sir Anerood Jugnauth, n'est pas bon pour les autres. Ou pa trouve ou pe fer enn fos, ou pe dir mwa, mo ena 78 an, taler dir mwa, be Habib, kifer ou bizin vinn koz lor radio? Rod enn garson de 22 ans. C'est pas un raisonnement dans la vie sociale, politique, économique, dans l'information, dans les médias, dans football, bizin ena enn doz de bann dimoun ki ena laz, donk ki ena lexperyans. E ou kone Einstein inn dir ki lexperyans pli inportan ke le savoir. Donk, ena dimoun ena bann lexperyans, mo pa pe dir mwa, dan lapres. Me zordi nou ena Mervyn Bitton, nou ena Victor dan Radio One, nou ena Nawaz enn tipe pli aze ki bann zenn la, me ena osi Jean-Luc Mille, ena osi Zahira Rata, e ena osi Harry Chandansing. Anfin, ena plizier bann animater de radio e zournalis ki inn fini depas la swasantenn, inn fini koumans gagn pansion, kouma nou dir, e zot ankor la, e li bon ki zot kontigne res la, zot donn bann guidance, zot fer bann mentoring. Ena enn problem. Mem kan mwa, mo pe koze dan leko, savedir leko la pa laba, leko la kot nou. Mon ami, ki mo pou fer, dir mwa? Me li pa posib. Mwa, mo fer lakoler. Alo, mo pa gagn 78 an, mo pa ale al, ariv mwa, mo gagn enn kriz kardiak lor mikro. E antouka, mo dir zot ki se enn fos argiman. E ena enn lot argiman ki Deepak inn dir, li'nn dir ki Covid. Koz Covid pa'nn kapav fer devlopman. Me selman kot, pandan Covid, inn fer devlopman. Devlopman kokin. Devlopman kokin, Deepak, ou'nn bliye konbien bann inn gagn kas lor medikaman, lor vaksin, lor bann medikaman anti-Covid, e ou kone konbien dimoun inn gagn kas ladan, e ou la, Deepak. Akoz, pa dir mwa tou, akoz ti ena Covid, pa ti kapav konstrir lakaz, me pa dir ou, ki bann materio konstriksion, ek bann konstrikter, ek bann travayer, tou gagn Covid, ki sa beton la, ena Covid ladan, oubien badine. Mintnan, ou koz Ramgoolam, Li fer erer, li fane, kouma mo pe dir, nou dakor. Me Ramgoolam, pou so bann erer ki li fer, li perdi de eleksion konsekitif. Non selman so parti ek so lalians, li perdi an 2014, li perdi an 2019, Ramgoolam personelman n'a pas été élu. Donk lapopilasion inn dir li, to'nn fane, to pou bizin peye. Me Jugnauth ki arive li, pa Sir Anerood, hein, so garson. Me ki ete li? Li pa'nn vote li. Taler mo pou amenn ou enn zafer la, enn Libération inn tir enn dosie, inn montre ki manier CWA inn donn, mo krwar, sink, sipa konbien kontra a sertin dimoun, don enn dimoun inn gagn enn case avan pou inportasion, pou posesion de drog de pa konbien milion roupi. Alor, lerla ou dir mwa, ou pe vinn rakont zistwar Deepak. Me mo konpran ou, non? Ou bizin gagn ou lavi, ou bizin gagn ou dipin. Hein, nou kone kouma bann kas mete pou pey bann dimoun pou koze. Me mo kone ou non, ou om dafer, ou pa pou rant la, non? Me nou pe dir ou ki kas, kontant ou, kontant ou, ek seki ena pou de trwa mwa. Apre, nou a gete. Alo? Alo, wi, salam aleykoum. Alo? Garson. Ena enn twink, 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 twink. Me mo pa kone, mo pa teknisien, mwa, mo garson. Mo ti bizin aprann fer. Alo? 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 Wi, salam aleykoum, ou pe tann mwa? Wi, mo pe tann ou bien la. Ale. Alo. Sa misie ki finn koze, misie Deepak la, la. Misie Deepak. Li pe dir koumsa, li pe dir, dan Covid pa ti ena devlopman, ti ena 3 an dormi. Me ti ena devlopman pou kas. Ti ena devlopman bez kas kot bann MSM ti pe bez tou kas. Be ena bann dimoun ti ena kinkayri, zot ti pe bez, zot ti vinn inportasion. Wi, sa dimoun ti ena kinkayri dan nivo la, la. Dimoun ti pe dormi, ti pe dir li pa met delwil dan zorey, me ti pe bez kas. Ena leko kanmem. Kontigne, mon ami, kontigne. Aster, mo ti pou pas enn ti anons avek misie Soudan. Dir misie Soudan koumsa, bann imam la pou fer so khatam. Pa gagn traka, so khatam pe fer touzour. Sa la, c'est une honte, hein, c'est une honte. Al fer, si zame ena enn detournman, al detourn larzan ki destine sipozeman pou, anfin, selon seki zot dir, pou renovasion, konstriksion bann masjid atraver le pei, et cetera, et cetera. Kwaki mo pa dakor ek sa personelman, enn mizilman ou ninport kel relizion, ninport kel bhakt, ninport kel devo, me tir kas depi dan ou pos, fer souskripsion dan ou landrwa, fer bann volonter vini. Mwa, mo dan mo landrwa Notre-Dame, kan mo ti enn zenn, me nou ti fer bann travo, nou ti gagn bann dimoun, even bann non-mizilman ti pe donn koudme pou konstrir enn zafer lor masjid, e finalman, nou pa'nn al demann, nou pa'nn fer kolekt nasional, al dan bann vilaz. Me kifer bann dimoun pa kapav par zot mem, zot ramas zot kas, zot fer zot masjid? Kifer bizin Larabi Saoudit donn nou kas? E sa osi, ki manier e par ki? Quel est le pouvoir et les autorités de Monsieur Shaukat Ali Soudan Baba, ki so pouvwar, ki so prerogativ, ki bann drwa li ena antan ki anbasader pou li amenn kas, me kot nou minis de finans, kot nou afer etranzer, ninport ki larzan ki sorti ninport ki kote, pou ninport kel rezon, de enn Leta, li bizin pas par lezafer etranzer, parski fer ena enn minister dezafer etranzer, me li pa raport ek minister etranzer, li enn anbasader. Lavi, ayo baba, ki mo pou dir ou, pa kone ki manier nou dir baba. Baba enn gran non sa, hein? Mo pa kone si pa Misie Soudan, li merit enn non parey, enn tit sa baba, hein? Me se domaz, se domaz, e nou ti a kontan ki bann dimoun get enn kou ki bann zafer pe arive, ki bann deba ki ena dan lepei, e dan sa fason la, zot ti kapav partisipe, e mo fer larezi chek enn kout pou mwa, nek chek enn kout lor Libération Maurice, chek lor mo, Chek lor pou mwa, ou pou trouv Libération Maurice. Me lerla, ena enn lanket ki Libération Maurice inn fer. Rod enn kou pou mwa, mon ami. Nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Alo, Baba Habib? Wi, nou pa tann ou. Baba Habib, salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Amin sa, Baba Habib. Ah, Bhai Amin de Phoenix, sa. Menil, Menil. Menil, be ou pre ar mwa la. Wi. Me Baba Habib, mo pe dir ou, mwa, sa bann kas ki ou pe dir la. Morisien, nou, nou abitie pou kontribie, nou mem nou ranz nou bwat, nou ranz nou bwat, sa tou nou ranz, nou pa bizin kas dimoun deor, nou. Ninport ki relizion, hein. Li dir dimoun pe ranz mandir, li pe fer bann ti lagrot, li pe ranze, me kas la, li, nou gagn li dan Moris mem, sa. Pa, koumadir, pa zis lor bann relizion, ou al ramas kas, ou pa kone kot kas la ale. Li pa korek sa, kan dimoun la, li pe dir ou sa, enn sinp zafer sa, Baba Habib. Si ou pran sa kas la, ou, sa ou pa pran li. Me si ou pa vinn dir pran, ou pran li. Petet la, sa. Si ou pran kas la, ou met sa investi li par la, ou pa investi li dan tel plas. Me ou vini, ou dir pran lamem. Me isi, non, pe bizin gard sekre, pe bizin garde, koumadir pou Yes. Me zordi, kot nou pei finn arive, Baba Habib, mo pe dir ou, sa sosiokiltirel la zordi. Zot i get zis zot relizion, mwa, zis sakenn so get so group. Si sakenn met lame dan lapat, gete zot. Pou kapav fer boukou kiksoz pou sa pei la, me se la, non. Sakenn zis, ou trouv enn dimoun ki ansarz la, li get zis pou li, li. Li pa pou get lasosiete la, li get zis pou li, li. Se sa ki bizin arete dan Moris la, parski ki fer? Sosiokiltirel, oubien li get zafer sosial, li pe gard deryer politisien, li. Me kouma sa pou gard koumsa? Se sa version ki bizin arete sa, Baba Habib. Parski si nou kontigne koumsa, mo pe trouve presipis mem sa. Parski zordi, tou inn vinn anba lao, tou seki ou panse inn vinn anba lao. Yes. Enn pei pe rekil, koumadir, dimoun lane 70, sa, Baba Habib. Kominal pe zwe enn move rol sa kou la la. Yes. Be, mersi boukou, Amin. Donk, nou nimero, wi. Nou nimero, se 54 56 68 69. La, mo ena, mo fer sa teknik, rod sa pou mwa, parski mo inpe gagn problem. E non, pa dir sa. Mo bizin fer tou momem. Ale, taler mo ava rod sa lemision, e so tit, se anfet, efektivman, ena plizier kontra inn akorde resaman par la Central Water Authority, CWA, e parmi bann dimoun ki'nn gagne, ena enn ki li ena enn antesedan tre resan mem de enn zafer inplikasion dan trafik de drog ou de posesion d'enn gros kantite de drog. Taler nou pou rod li. E biensir, 54 56 68 69, nou ena enn lot lapel. Alo? Alo, mo dada. Ki manier, mo dada? Mo ti krwar ou'nn parti, ou'nn al Arat. Enn zoli salam aleykoum, saheb ji. Wa aleykoum salam. Saheb ji. Namaste. Koz enn kou, mo ti krwar ou'nn al fer enn ti pelerinaz. Wi, mo koz enn mari zordi. Dan mo lavi, mo mari sanse dan mo lavi. Yes. Tata Ramgoolam ti ena enn loto, BR 111. Wi. E Sakamoun vwayaz ladan, li ti vinn pran dokiman. Se mwa, personn pa vinn get li, tro tar. E deziem ler, Tata Anerood Jugnauth ti al dan lamor, kot soz la, kouma apele, Ramdhan. Wi. Me mo dir Sakamoun, bolom la kapav pa viv, al tom lor so lipie. Mo ti al tom lor so lipie. Ou ena sans, ou. Papa. Ou ena sans. Apre mo koz enn sans laba. Ou kone, lor enn tablo, li enn profeser pran enn kreyon, li met enn bar enn. Yes. Li fer enn. Ler li met enn deziem bar lor la, li vinn 11. Ler li met enn trwaziem bar, li vinn 111. Ler li met enn katriem bar, li vinn 1111. Sa enn pat lavi, nou apel sa, linion fe lafors. Linion fe lafors. Bann zanfan pe dir sa, linion fe lafors. Ase pa kone kisannla pou revini. Selman pa, mo pe fer enn request. Yes. Parski kot mo pe ale dan kwin Lil Moris. Yes. Parski bann lider pa bizin zete, parski Navin Ramgoolam, bann la ti zete, inn bien fer sakrifis isi, laba, inn trase mem dan so lavi. Me lider dan lavi, mo pe fer enn request, tou dimoun kontan, pa bizin zet enn lider. Selman papa, BR 111, ti ena enn nimero loto pou SSR, mo ti vwayaz ladan. Me misie Bhai Habib, Mo mari kontan, kone ki mo pe dir ou, enn zafer avek mo leker mo pe dir. Tou bann dimoun kapav koz ninport ki kalite, zis ler eleksion aprose, lerla koz tenis koumans deroule anba latab, dan lakaz. Si vreman zot finn pas mizer dan sipermarse, laba ki lakominote, non, me laba zot rapel ki bete zot ti ramase. Bon, Baya Bib, mo pe fer enn zoli salam pou mama ek pou... Mersi. Mo pa pou koz boukou, pa pou koz boukou. Ase, Baya Bib, salam. Mersi, Zagamo, mo mama osi, a sak fwa kan mo koz ar li, e li dir mwa touzour, li pans ou, touzour li fer doua pou ou osi, e ou enn dimoun tre, tre zanti, e ou tre inb, e li bon ki ena bann dimoun kouma ou lor sa later la, samem ki fer later la tini, sinon li ti pou fini kraze lontan. N'est-ce pas? Mersi, Zagamo, e bon dimans, nou ena enn lot apel. Alo? Alo, wi. Alo, wi? Se mwa, se Destiny de Suriname. Wi? Wi. Bonzour, Baya Bib, e bonzour tou oditer osi. Mo pe koz inpe lor bann zafer Zourne Internasional pou personn aze de trwaziem az la. Wi. Touletan nou selebre sa fet la le 1er oktob, non? Le 1er oktob, wi. Dan soz, SVICC, parey nou ankor. Dan parey, kot Sivananda, mo kone, non? Parey. Sa mem, sa gran batiman la, kot la mem fer gran, laplipar bann zafer gouvernman fer laba mem, wi. Non, seki mo pe dir mwa. Parey. Alo? Wi, sa Zourne Internasional ki nou selebre le 1er oktob la, nou ti fer sa, touletan zot fer sa an Paris. Paris, non? SVICC, Paris. Allez-y. Ek aster, pou fer sa fet la, le 29 septam. Konpran? Olie 1er oktob, pou fer sa le 29 septam, nou fer sa fet la, la. Savedir, pou partaz zot brilani, zot pe anbet bann personn aze la. Konpran lakoz ki fer? Eleksion pre divan laport. Mersi, Baya Bib. Mersi, ebien, ou kone, kan nou ti zanfan, mo ena enn apel la. Kan nou ti zanfan, be, nou ti panse ki se Bonom Nwel ki vinn donn nou bann kado, e par laswit, bann zanfan, zot kasiet dan koulwar, zot vey veye, kan ou pe al met kado kot pie sapin, ek so dekorasion, et cetera, ou pe al met bann kado, tousala, bann la trouve zot. Apre, landime, anfin, lematin, kan zot leve, zot al gete ki kado Per Nwel amenn pou zot. Lerla, zot riye, zot kone ki pa Per Nwel ki inn amene, e se bann paran. Lerla, enn zour, mwa, mo garson dimann mwa, li dir mwa sa, zot asize de frer, zot gete dan koulwar, zot tcheke, apre zot riye, zot ale. Lerla, mo dir, get sa, li vre ki se enn lezand, se enn krwayans popiler atraver lemond, me li vre ki se Per Nwel, se bann paran, e parfwa bann dimoun zanfan ki pena paran, oubien bann zanfan dont les parents n'a pas les moyens, e zot pa gagn sa bann kado la, e fer koumadir krwar ki Per Nwel inn donn sa. E bann la inn konpran. E azordi, si ou krwar ki Per Nwel vini depi le 1er zanvie ziska le 31 desam, si ou krwar ki ena Per Nwel kont sezon, si ou krwar ki kan pena sezon letchi, ou pou gagn letchi, parski misie Premie Minis e so bann dimoun vinn promet ou ki pou fer ou gagn letchi, ena letchi pou pouse dan pie biento la. Taler la, avan la, pena letchi, pena problem, mang, ki ou vle? Ou le bilinbi, ou le zanblon, ou le goyav de Chine made in Mauritius. Mo pe le dir ou, celui qui croit aux promesses de certains politiciens et de bann politisien de manière générale et de certains en particulier, c'est lui qui est responsable. Se nou ki responsab kan nou krwar bann promes farfelu, kan nou krwar bann surenchère, koumadir, dan lavant aux encan, a lankan, kan nou krwar ki dan tchatpat ou pou fini gagn delo 7 zour lor 7, 24 er lor 24 er. Mwa, a Curepipe, mo dir li, misie le minis ki responsab distribision delo potab, Li kone kot mo reste. Me avan 9 er, 8 er edmi, 9 er, delo fini. Ou bizin ena met enn ti, kouma apele, enn rezervwar, e ou, delo la desann tigit, tigit, ou gagn li. Me sa ankor existe zordi osi. Ou'nn promet 24/7 pandan konbien banane inn gagne, misie Ivan Collendavelloo. Mon ami Ivan, enn zour mo ti poz li lakestion, mo dir li, me kot ou pou gagn delo? Eski ou ena sifizaman rezervwar pou kapte? Eski ou ena sifizaman bann tiyo ki bizin ranplase? Eski ou kapav fini fer tousala dan sa enn manda la? Eski ou ena sifizaman bann rezervwar de servis apartir lekel redistribie? Be, pena repons. Li dir mo ostil. Mo pa, me ki mo ostil? Ki mo kont ou? Me mo pa, bann kestion ki mo pa kontan ou, ki mo ena pou kontan, Ivan, ou Paul, ou Navin, ou ninport kisannla. Mo pa ena pou kontan personn, mwa. Me si delo pa pe koule dan robine, si tiyo inn kase, pran 2 mwa pou repare, kan mo dir sa, vedir ki mo pa kontan zot, me pou mo kontan zot, mo nek kan mo zwenn zot, dir sa va, mamou, tchatcha, baya, tou korek do, velou, sime velou do, na pena okenn trou dan sime. Selman so loto pe fer katang, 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 e tou le mwa, li pe bizin al divan dan garazis, kot garazis. Nou ena enn lot lapel. Alo? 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 Bonzour. Alo, wi? Bonzour, se Ashley. Mo kone Ashley, to bann ler sa. Nou pre-pre la mem la, Ashley. Wi, korek. Ale, korek, korek la. Wi, sa fer sek enpe dan bez, selman, non? Wi, wi. Ale. Baba. Yes. Konbien elekter finn anrezistre zot sa pou eleksion? Kapav dir mwa? Eski ou ena repons la? La, aktielman la? Wi. O total, mo krwar bizin ena 1 milion. O total. 1 milion, se sa, 1 milion. 18 la monte. 1 milion, hein? Savedir, lor popilasion de 1.3 milion, 1 milion ladan, se boukou, wi. Ena anomali boukou ladan, Baba Habib, pa trouv 1 milion, be eleksion ti ena pre, ti ena anba 600 000 dimoun, anba 700 000 dimoun ki ti al vote. Ale, de sa 1 milion la, nou met li 1 milion, enn votan. Korek, 1 milion dimoun al vote. Me kan ti ena 320 000 pansioner, wi, me dan sa 320 000 la, eski tou le 320 000 ena soz, ena anrezistre zot? Laba ena malad, ena lor lili, ena pa kapav bouze. Ena pa pou kapav vini, konpran? Ena pa pou kapav vini, wi. Me, ale, aster, konbien zenn de 18 a monte? A 25, mo krwar, non? 18 a 25, 18 a 30. Me la mem, me la mem, li fini konpran eleksion la, pa trouve. Al pran depi 2005 pou vini, pran depi 2005 pou vini, depi 2019. Gete ki lane, gete ki eleksion gagn 1 milion elekter. Wi, pe non, dan okenn pei o mond, zame ena enn to de partisipasion de 100 %. Pena. Pena. E mwa, mo kone ena boukou zenn pe kit Moris pe ale. E boukou zenn inn ale, hein? Me sa mem, mo poz mwa kestion, kouma kapav gagn sa kantite la? Ah ben, mo pa kone si ena bann trikaz o nivo de electoral, dit Independent Electoral Commission. Wi, aster Baba Habib, mo pe dir ou enn lot zafer ankor la, pou pa bien. Mo pa kone kot Premie Minis pou poz so kandida. Premie Minis, li pou dan nimero 8, mo krwar. Wi, dan nimero 8, se pa nimero 7, pa kone. Wi. Mo pa kone, mo krwar mo tann dir nimero 8, hein, seki mo tande. Ale, sa trwa fon soz, sa fonksioner pou mete dan nimero 8 la, seki pou fer 41 mwa la, mo pe dir ou la. Eski nou kapav gagn konfians lor zot? Ouver sa. Wi. Mwa, mo pa fer konfians, mo pa fer konfians Electoral Commission, mo pa fer konfians ditou. E mo ena bann rezon. Enn zour nou bizin fer enn deba lor la ase rapidman. Nou kapav koze, parski, me kouma mo kone ki sa, ou res paz ou koule ou. Ou lakaz ferme enn zour, bann la pe vinn fer, bann canvasser pe vinn gete, pou gete si pa ou bizin tcheke si pa ou nom lor lalis, si pa ena, li bizin anrezistre ou. Dakor. Ale, Baba Habib, ekout sa. Ekout sa, enn lot zafer ankor. Ou rapel, mo pa kone si ou rapel sa, dan nimero, dan ki epok koumsa. Ou rapel letan ti pe fer counting, ti ena fonksioner ti pe pran biltin, ti pe sorti andeor klas. Wi, ti ena bann ti, mo krwar ti ena bann ti derapaz ki ti arive, dimoun ti pe lager, mo krwar. Arive dan leleksion 2019, antouka. Ale, les sa, aster bwat, ti ena sa bwat so sa biltin la. Depi zordi, pa tann nanye, mo pou dir, pa kone ki'nn arive. Ou konpran la, Baba Habib? Wi, Victor, wi. Ah, ok, Baba Habib. Mersi. Bon, seki mo rapel, mwa, ki ti ena osi biltin ki ti anvole, biltin ki sorti dan nimero 1, mo krwar, ti al aterir dan sipa nimero 20, sipa nimero 19. Mo rapel ti ena enn madam ki ti dan responsab, li reprezant komision elektoral, li reprezant, li ti pe travay pou eleksion, kouma nou dir, li ti pran enn lareg, enn ti square, pa kone kouma zot apel sa lareg la, li ti pe fons lareg la dan sa bwat lezirn. E mwa, mo ti dir, alepok, mo ti dan Top FM, bien sir, 2019, wi, petet Top FM, mo ti dir ki, dapre seki mo konpran, nanye napa gagn drwa insert in the ballot box except the ballot. E mo ti dir sa, mo ti fer enn kamarad ti zwenn avek Met Ramin, ki zordi li MDPP la, non? E mo kamarad la ti demann li, li dir, "Be exakteman, pa, be kouma ou, napa gagn drwa met nanye ladan?" Lerla mo ti dir madam la, "Ou kone, mwa, mo enn boug disipline dan travay, me mo indisipline." Mo dir li, "Mo larmwar dezord, be amenn ou ti square, sipa kouma lareg la, be met, donn mwa, montre mwa kouma pou met lord, kouma pou instal." "Be pou ki ou vinn instale ou? Si balot inn plin, be amenn lot balot." Alo? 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 Alo, wi? Wi, Baba Habib, ou pe tann mwa? Wi, mo pe tann ou. Koze, mon ami. Wi, salam aleykoum. Youssouf d'Hermitage. Koze. Habib, wi, se sa, CWA la. Ou gete CWA, ou gete kantite dimoun gagn kontra. Ah ben, zisteman, ena mo pou al dir ou la, mo pou al rode la, koz touzour. Wi, korek. Koz touzour. Wi. Parski, be, mo trouv Pravind Jugnauth inn gagn enn bon portparol de la par de Nadir de Providence. Mo gete enn radio prive la, li, kouma dir, li vinn portparol de Pravind Jugnauth. Li, li fini kone sa dokiman la, sa kas la pankor vini, sa pran letan. Li konn zafer tam. Li fini kone tam la pa'nn vini, inn an retar, dimoun pa gagne. Me li konn boukou kiksoz. Me nou pa kapav tou dimoun, par exanp, tou bater bis, vinn portparol de nou Premie Minis. La, kan li dir sertin mo la, pe fer dezord. Get Razak Mohamed, kan ti ena Maulana ti fer so live, e li ti vinn laba. Mwa, mo dir, mo ti laba, li ti vinn laba, li pe dir li fer dezord, li pe dir dokiman la pa bon. E ala bann la dir li get sa. Al trankil, les nou fer nou travay. Me kouma kapav ou vinn enn portparol de Pravind Jugnauth? Ki li ete? Ki li ete li? Aster, li pe dir koumsa, demin li pe vinn dir nou, pa fer koumsa, nou al dan enn fet, par isi, par laba. Me Pravind Jugnauth, li pena so atase de lapres, li pena so portparol li. Li vinn explike, get kouma zot tou inn explike. Pravind Seeruttun, Callichurn, lot ti pa, Avinash Teeluck. E mo ti deza koze enn animater, li dir mwa, sa memorandum of understanding la, li pa otantik. Me kan li pa otantik, kouma misie Callichurn, li dir ou ena enn ti erer ladan? Savedir ki sa zafer pa otantik. Ki vedir? Me li dir ou ena erer ladan. Enn Arabi Saoudit fer enn zafer koumsa, Baba Habib, dan enn dokiman. Mo espere ou konpran sa plis ki mwa, enn dokiman Memorandum of Understanding, sa kantite milion la, pou ena erer ladan. Non, me pa kapav ena erer dan enn MOU. Me kouma li kapav dir sa, li, misie Callichurn? Me kifer nou Premie Minis pa vinn donn leklersisman. Ti avoy Kalitan, ti avoy Siratan, bann la ki kone ladan. Ben, petet li ena boukou bann lezot zafer pou li fer, pa kone ki li fer, petet so radar, li repar radar, li get pli lwin, li get pre, mo pa kone, mo pa kone ki so anplwa ditan, mo pa kone, li enn premie minis, mo pa kone. Enn zafer, ben, Maulana, li pa'nn akiz personn, li ki'nn soulev enn pwin. Wi. Me kifer ena intimidasion? Ki rezon? E kisannla pe fer sa intimidasion la? Li pa'nn dir, li pa'nn akiz personn. E sa enn zafer. Wi, li pa'nn nom personn, li. Kot li pa koz sa lor sime, li bizin koz dan masjid. Me sa intimidasion la, kot vini sa? Kot li vini sa? Kifer li gagn intimidasion? Parski li soulev enn pwin, kouma osi mo frekant moske, mo gagn drwa kone. Mo pa pe dir ki pa'nn pran kas la, kas la ena isi, kas la ena laba. Les mo le kone kot kas la. Ki pa'nn gagne, samem kestion santral. Kot larzan la inn ale, kot larzan la inn garde, dan ki kofrefor? Kestion. Se kestion ki nou, nou pe poze. Aster enn lot zafer. Enn misie dir sa, dir enn misie, mo tann enn dimoun koze dan radio prive, li dir ou, kan enn pei pe done, li pa gagn drwa donn enn sertin kominote. Me si li ena anvi done, dime Maharashtra donn bann Marathi ki pa konbien milion. Me li pa pas par lotorite gouvernmantal selman. Li pa gagn drwa? Non, li gagn drwa, me li bizin pas par Minister des Affaires étrangères. Li pa kapav pas par enn dimoun. Dapre seki mo konpran lozikman. Donk, get sa, mo konpran ou, mo konpran ou ki set afer de 6 milion, ena dimoun, mo'nn tande, mo'nn trouve kikenn lor enn web radio kelkepar, li dir pa 6 milion, ti ena 10 milion, ena dir ti ena enn parti pou bann peser, sirtou apre Wakashio, ena dir ti ena pou bann tanp, ti ena kas ladan, mo pa kone, mo pa kone. Me antouka, lakestion ki nou dir, ni misie Shaukat Ali Soodhuntoo Baba ki li ete, ni le Premie Minis, ni ninport kisannla, pa vinn tous sa misie, sa Maulana, sa dimoun, sa individi ki gagn le kouraz vinn denons seki li konsidere avek rezon kom enn skandal. Pe inport ninport ki dimoun, pe inport ki li enn Maulana, ki li enn pret, ki li enn pandit, ki li enn acharya, ninport kisannla, napa vinn menas zot, parski bannla zot devwar, bannla zot, dan zot sistem de prinsip, de fundamentals, li dir ki laverite fode pa ou kasiet. Si ou kasiet laverite, ou vinn enn konplis. E tou dimoun ki kasiet laverite, e nou konn zot kisannla, e biento bann non la pou paret. Tou dimoun ki sey kasiet laverite pou kasiet bann krim, pou kasiet sertenn zafer, pa krim, tou dimoun, krim se enn akt kriminel, hein, ninport kel deli kriminel, tou sa bann dimoun la zot konplis. E nou bizin demande à qui profite cette tentative de silence, cette tentative de touf bann laverite, à qui profite. Dan kelke zour, dan kelke tan, avan eleksion, nou pou kone. E tansion, vinn, kouma dir, deklar, asiz dan, ant de sez, pran de kouler pavion, met dan loto, kan travayis gagne, lev pavion rouz, tansion, hein, ena dimoun lor sime pe koltar pou veye a se ki sa bann dimoun pa rod profit lor tou rezim ki ena, zot lamem zot. E nou ena enn apel, e taler nou retourn lor sa zafer CWA, mo al trouv li la, lor mo telefonn. Alo? Alo, bonzour, Baya. Alo? Patricia Gros Caillou. Bonzour, Baya Bib, Patricia Gros Caillou. Wi, Patricia, kouma sa va? Sa va bon, Baya Bib, kan nou trouv gramatin, nou bizin dir Bondie mersi. Nou bizin dir Die mersi, vwala. Baya Bib, mo ti pou, mo tann Roshi Bader pe kont lapey Rajesh Bhagwan, fer enn video, li dir, oh, Rajesh Bhagwan inn gagn konbien milion, Franco Quirin inn gagn konbien, Karen Foucault. Mo dir li, aret gagn traka bann la. Gagn traka sa gouvernman la, konbien gaspiy fon piblik. Avek pakenn liste, inn al Dubai, nou konn rapor lodit, gagn traka konbien kas sa gouvernman la pe depanse, li pe gagn traka Rajesh Bhagwan. Mo fer rafresi so memwar, Rajesh Bhagwan. Ena so lanprint dan nimero 20. Kan ti delo ti rant dan Site Betivia, mo dir ou, dimoun pa kone kouma pou rant dan, li met so bot, li finn ale, al rod JCB, kase fer delo sorti. Ti ena enn lamontan kot mwa, konbien dimoun ti pe mor, ti pe gagn lipie dimoun dan Karokann. Kouma li vinn minis, 2000 a 2005, li fer kas sa lamontan la, arete trouv lamor. Ena so lanprint dan nimero 20, Roshi Baden. Ou ti dan gouvernman 2014 a 2017. Ki ou'nn fer pou nimero 20? Ou kapav dir mwa ki ou'nn fer pou nimero 20 a 3 an ti dan gouvernman la? Me Rajesh, kan ti minis lanvironnman, meyer minis lanvironnman nou'nn gagne sa. Sirtou li fer nef manda, li merite. Ou pe kont so lapey, Roshi Baden, aret gagn traka Rajesh. Sa trwa depite MMM la, kan nou bizin zot, zot la. Akoz sa, tou zot eli dan nimero 20. E enn ti zafer, ou'nn trouve konbien kanabis inn gagne, Bhai Habib? Kot sa sorti? Nou pa pe gagn, dan nou marse isi, vreman, nou pena ero, nou pa pe gagn enn kas. Kot zot gagn kas pou aste sa zot? Hein, deviz etranzer, nou pena nou, me kot zot inn gagn kas? Pa ti pwazon sa, rekin sa, Bhai Habib. Me konbien tan ek ladrog dan nou pei? Ena mari, fam inn tom dan ladrog. Ena mama, papa inn tom dan ladrog. Zanfan pe dormi san manze. E la, Pravind Jugnauth dir ou donn li ankor 5 an. Me si nou donn li ankor 5 an, vreman, Bhai Habib, kisannla pou vini ar ladrog zordi? Zordi, lamizer nwar, ena fami pe pase avek ladrog. Ale, mersi, Bhai Habib. Mersi, mo pou bizin pran enn ti letan. E nou ena enn apel la, non? Mo bizin pran enn ti letan pou mo koz lor sa zafer ki Misie Sudarshan Roshi Baden, ki petet demin li pou aprann ki, dan ki kominote li pou al poz kandida, mo pa kone so bann trikaz. Me mo dir Misie Baden, ki kan enn dimoun inn eli dan enn sirkonskripsion par lepep, sa dimoun la, pandan so manda, pandan set lezislatir, li gagn enn lapey, enn lapey depite. Si li enn PPS, li gagn lapey PPS. Si li enn minis, li gagn lapey minis. Se bann lapey koni, ou kapav konte. Me larzan ladrog, ou pa kapav konte konbien inn gagne sertin dimoun. Sertin dimoun ki zordi ankor dan lepouvwar, sertin parti politik ki inn infiltre par lamafia, ikonpri mafia de ladrog, se Premie Minis mem inn dir ki toutes les institutions inn infiltre par lamafia. Mo pe demann Misie Baden, eski se enn argiman politik oubien se enn argiman cheap politics, kouma sertin so bann kamarad e limem zot ena labitid? Mo pe poz Misie Baden enn kestion. Mo pa pe fer okenn akizasion, li enn gran avoka, li, e li enn gran kontab anmemtan. Mo pe demann li enn kestion. Kan finn ena lavant de Britam, les avoirs, les biens, les assets de BAI au Kenya, ena dimoun inn gagn kas ladan. Ena dimoun inn gagn par milion ladan. Mo pou demann li enn lot kestion ankor. Kisannla ki ti fourni manze pou parti Reform pandan eleksion parsiel ki ti fer dan nimero 18? Dir mwa kisannla ki ti pe fourni zot manze. Enn bann dimoun ki ti pe fourni manze, the provider of food, be se enn trafikan ladrog. E ou kone ou, pa mwa ki dir sa, zot mem zot fer lalis bann trafikan ladrog. Alor, dir Misie Baden, okip li de seki li pli konn fer. Okip li de seki li fer tre bien, aparaman, selon Pravind Kumar Jugnauth. Li tre bon dan licking my hands and other parts of my body. Ce n'est pas une invention de Habib Moussaeb, c'est une invention de personne. Ena bann zimaz dan parlman kot Misie Baden pe anbras lame de son maître à l'époque, c'était Pravind Kumar Jugnauth. Alor, Misie Baden, ou enn garson intelizan, petet ou enn pli intelizan ki ena dan sa pei la, ou enn gran kontab, ou enn gran avoka, ou enn gran lider, ou enn gran politisien, konport ou kouma bizin, pa vinn kont larzan bann dimoun. Eski li'nn kont larzan Misie Sir Anerood Jugnauth? Konbien kas Sir Anerood Jugnauth inn gagne depi 76? Ikonpri bann pansion? Non, pa gagn drwa. Anfet, wi, pa gagn drwa. Parski Enn depite, be li'nn eli, enn dokter, ale ou travay kouma enn spesialis, ki'nn fer 7 an detid, li vinn travay a Moris, me ou krwar demann dan 20 an, dan 30 an, dan 40 an, konbien kas li'nn gagne? Enn kontab kouma ou, misie Badin, malgre tou bann travay sipozeman benevol ki ou'nn fer, konbien kas ou'nn gagne ou depi ki ou'nn vinn Moris, avek ou letid, avek ou pos, avek ou, kouma apel sa, avek ou kalifikasion de avoka e kontab? Konbien kas ou'nn gagne? Me ou, mwa, enn zournalis, mo'nn travay 40 an. Non, mem pa 50 an. Me ou dir mwa konbien kas mo'nn gagne? Me li inpe normal. Me mo travay kado. Ou kapav travay kado. Ou kapav fer benevol, parski ou ena bann lezot lamone, ou sorti dan enn fami ki ena inpe kas kanmem. Mwa, mo sorti dan enn fami modes. Mo'nn aret lekol tou, mo'nn aret kolez tou, mwa, pandan 1 an, 2 an. Parski pa ti ena kas pou pey lekol. Mo ti al dan enn ti kolez, mwa. Mo pa'nn gagn okenn preferans pou al dan bann gran kolez, kouma sertin. Alor, pa vinn fer sa kalite akizasion la. Monsieur Bhagwan est assez grand pour se défendre, e dan nimero 20, les trois élus de nimero 20, zot ase gran pou zot defann ou, e mo ti dir ou enn fwa, misie Badin, ou ti vinn dan mo studio, dan Top FM, ou ti fer walk-out dès le début. C'est un acte inacceptable, e mo ti dir ou, ou pa pou tir kosion, ou pa pou tire. Ou dir ou pe lager pou, ou dir bann lezot la, lager pou trwaziem, katriem plas, ou mo krwar ou sorti siziem, sipa ki ran. Samem kapav ariv ou. Konport ou bien, misie Badin, mo ena boukou, boukou destim pou ou, ou kone mo ami avek ou. Me selman pa fer bann latak osi ba, osi bet, osi ba e osi blesan, osi blunder, enn blunder. Ou pa kapav vinn kont larzan ki enn depite inn gagne, papa, enn larzan ki inn gagne kom PPS, enn larzan ki inn gagne kom minis. Me so what? Ale dir mwa so what? Pena bann dimoun ki ou kone, ki bon kamarad ar ou, ki ou manze bwar ar zot, me ou'nn gete konbien dan 20 an, konbien kas zot inn gagne? Si so kas li zistifie, li sorti dan enn saler ki li gagne kom so lanplwa, kom travay ki li fer, there is no problem about it. Si li gagn 20 000, e letan konte li ariv 100 000, 80 000 la, kot li sorti? Sa wi. Me pa fer sa. Rajesh Bhagwan ankor ena enn apartman dan Clos Verger, Rose-Hill. La li'nn bizin al kot so tifi, parski pou sertenn rezon pratik. E pa, e get sa, Roshi. Mo permet mwa dir twa, e Roshi, mon ami, pa fer sa tip datak la. Li pa bon. Li kontrer a bann letik, e li kontrer a bann prinsip, li kontrer a lademokrasi, li kontrer a tou le valer e de toutes les grandes religions et de toutes les grandes philosophies. Pa fer sa, bay. Pa fer sa, misie. Mo pa pou dir ou misie, parski ou kamarad mwa. Roshi, pa fer sa kalite politik la. Please, rann mwa enn servis. Au nom de nou long lamitie ki nou ena, ne faites pas bann atak parey, parski mo pou defann, e mo pou, ninport kisannla ki ou kritike, mo pou defann. Mem si ou kritik Jugnauth inzisteman, Pravin, mo deza defann, mo dir non. Alor, silvouple. Alo, alo, wi, bon. Alo, wi. Alo, wi, bonzour, Baya. Bonzour. Wi, kouma sa va? Ou bien, lasante, tou korek? Pa telman bon ki nou pral plengne lor radio. E efektivman, sa freser la ek so rematis, li fer boukou dimal. Ale. Wi. Wi, mwa, mo ti pou koz enn tipe lor bann goodies ki gouvernman pe donn bann zenn de 18 a 36 an. 36, sa enn kou la? Pa 36. Ben wi, parski bann seki gagn loan ziska 36 an, mo krwar 35 an, 36 an, e internet ziska 25 an. Wi, non, 35. E loan san intere. Loan san intere ziska 36 an, sa zafer koumsa, hein? Me bizin pey. Loan san intere. Dakor. Wi. Me, bon, bien bon, bien bon, sa sot bien dan zorey. Me kisannla ki pou ranbours sa? Kot gouvernman, li ena lakaz li, li ena pie kas so lakaz li, li pe tir dan so pos, so lapey, li pou donn so kas. Me li pou sanz zot mem, apre 36 an, apre 35 an, kisannla li pou pey sa? Manze, li pa pou bese, parski ki fer? Manze, ou bizin manz toulezour. Non, li pou enn sel fwa dan ou lavi. Manze. Manze, bwar, ou bizin manze, bwar, lesans, ou bizin roule. Bien sir. Abe, sa bann zafer la, li pa pou bese. Oh, sa pe dimoun la, bann zenn la. Zot bizin kone, pa les zot anbete akoz sa bann zistwar la. Sa ki zot bizin realize, zot bizin realiz. Eski zot poz lakestion, kot pou gagn sa kas la? Kas la kot pou sorti, dan ki pos? Sorti dan ou pos. Dan ki pos, sa kestion? Exakteman, Bhai Habib, exakteman. Apre, enn lot zafer ankor, mo bien sagrin, e sa zistwar, zot pe agas sa Maulana, ki pe dir laverite la. Sa se, zot pa gagn drwa. Zot pa gagn drwa. Lepep bizin pa res trankil. Mo kapav pa enn mizilman, me mo pa dakor avek bann intimidasion kan dimoun pe vinn dir laverite. Laverite. Parey kouma zot fer avek Rajendra Singh, parey kouma zot pe fer avek sa Maulana la, sa, lepep pou res trankil. Mo pa kone ziska kan zot pou res trankil, Bhai Habib. Mo espere ki zot leve, zot pran konsians ki pe pase dan sa pei la. E violans e tou, ladrog e tou bann zafer. Sur ce, Bhai Habib, mo swet ou enn bon dimans. Mersi. E mo ekout ou a la radio. Parey à vous aussi. E zisteman, tou bann gran panser, y compris Einstein, y compris enn de bann gran ero de lislam, Imam Hussein, y compris Mahatma Gandhi, y compris Nelson Mandela, y compris, mo pa kone, tou bann gran dimoun inn dir ki selwi ki res trankil anfas de linzistis, selwi ki res trankil anfas de la diskriminasion, de lopresion, de dominer, sa dimoun la, li konplis li osi. E lepep de Moris, pa nek dir ki, ah, bann politisien la parey sa do, kouma Tony Apollon ti dir mwa sa avek rezon, ba, parey sa, tou parey sa, kan zot dan gouvernman, zot koz enn la, ya, ya, ya. Me mo pe dir ou, mo osi mo kapav dir ki lepep la osi parey. Ou osi ou les ou anbete, ou osi ou res trankil, ou osi ou tom tight, ou dir, "Tansion, bann la trouv mwa, tansion, mo pa pou gagn tel zafer." Me ou pa money minded ou pa les ou antrene par larzan, ou pa fasilman et koronpi par larzan, money politics, money politics, mo kapav pran enn, mo pa kone konbien miliar mo amenn la. Me si lepep la avoy mwa promne, bon, miliar ki pou servi? Fode ou pran li, non? Nou ena enn apel. Alo? Ena enn leko touzour, mo garson. Kifer? Alo? Alo? Wi. Wi, bonzour. Bonzour. Nou ekout ou. Me mo pe koz ar ou mem la. Alo? Kisannla sa? Wi, Bhai Habib. Allez-y. Alo, Bhai Habib. Wi, koze ou. Salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Premie fwa de Fon Basin. Pardon? Premie fwa mo koz ar ou la. Ale, di bon, touzour ena enn premie fwa. Ale, allez-y. Sa bann ogmantasion nou pe gagn la, la. Pardon? Tou sa bann ogmantasion nou gagn la. Hein? E depi zanvie la, si regagn ankor, konbien kiksoz nou pou peye sa plis la? Trwa fwa, kat fwa. Enn po vinn 25 roupi, enn. Ayo, pa fasil sa, papa ou. Alo? Dakor, mwa. Me nou bizin enn sanzman. Nou pa kapav pe gagn kas, apre nou met dan pos drwat, nou tir dan pos gos. Wi, apre met dan pos kokin. Alo? Wi, mo pe tann ou la, mo koze ou. Wi, ou dakor ar mwa? Yes, mo full dakor avek ou. Aster li pe fer bann zafer, bann zanfan, me kisannla ki pou pey sa zafer la? Nou ki pou, bann ti zanfan ki pou pey sa. Bien sir. Mwa, mo pa ti zanfan la. Bien sir. Me ena enn problem. Me zisteman, ou bizin explik sa avek ou bann lantouraz, ou bizin explik sa avek ou bann kamarad. Ena sime pe fer nouvel rout, bann la pe pey deklarasion, lasirans, bann ti sime kot bann la pou pase la, pena koltare, pena nanye. Se pa zis kot so, kot bann la pou pase. Moto, loto, BM, jip. Me bizin ki te bann ti sime ki gagn problem. Pa vinn pran kas ar dimoun mizer, apre la pou soz. Yes. Me ena dimoun la pran deklarasion la. Kouma li pa met sa online? Li pa konpran nanye, li. Ena problem sa, Bay Habib. Se sa, exakteman. Mo profit lokazion, mo remersie ou ki ou'nn atir latansion de lapopilasion, e mo swete ki kan dan bann milie, dan bann kamarad, kontigne explik dimoun, fer dimoun ki pa pe le konpran, fer zot konpran, parski sinon, pa vinn plore apre. Dakor ar mwa? Donk, nou ena enn lot lapel la. Donk, vwala. E vwala, mo ena dan enn dosie, enn lanket ki'nn fer par Libération Maurice, inn mete scandale à la CWA, la version d'Insite, INSITE, Insite Construction, e li montre enn lax ant misie Deovdani, ki ou kone, ki finn ena boukou bann akizasion kont li, boukou bann temwagnaz de sipa li inplike ou pa dan trafik de drog, e la CWA, e le MSM, e vwala, ena bann dimoun inn gagn sipa konbien kontra, e sa bann kontra la, e inn al direkteman ek sa bann dimoun la, e kouma nou kone, hein, Kistnen, le defin Kistnen, li ti pe explike dan enn sertenn fason kouma bann sistem procurement i fer dan Moris, kontra kouma alwe dan Moris. E mo pou poz ou enn kestion, mo poz tou bann Morisien ki pe ekout nou an se moman an direk, me sirtou bann ki ekout nou lor podcast. Mo kone ena boukou dimoun ekout lor podcast parski li pli fasil, la, sa ler la, petet inn fini manze, pe dormi, sipa kwa, me zot gagn li lor podcast, ou kone ou. Mo poz ou enn kestion. Lor sa problem, dimoun inn mor. Apar Kistnen, finn ena omwin sis, sipa konbien dimoun inn mor, e zot tou par azar, par enn aksidan, zot tou inn mor, zot inn mor de mor violant, zot inn mor sipozeman swiside. Dan enn pei kot ena sis dimoun plis Kistnen fer set, ladan ena enn madam, ena misie, ena inn pandie ek laport larmwar, ena sipoze inn sorti, inn zet lekor depi dan biro procurement, inn mor. E ou la, enn pei kot ena sis dimoun inn mor, e tou le sis travay dan procurement. Ziska zordi, nou pena okenn lekleraz, nou pena okenn limier sur ces morts suspectes. Alor, ou trouv sa enn zafer akseptab, ou? Ou dir, Ramgoolam inn fer sesi, Ramgoolam inn fer sela. Me defwa inn met li deor, defwa inn perdi, li pa'nn plis perdi la mazorite, li mem pa'nn eli. Me ou, ena sis dimoun inn mor avek procurement, vous autres. Tou le sis travay dan procurement, vous autres. E selman, ki'nn arive? Pa kone ziska ler. Ena pe ankor krwar swisid. Ziska Kistnen zot ti pe dir swisid. Ou rapel sa? Ena bann dimoun, ena zot responsabilite. Sa gouvernman la, kan li, si li perdi, kouma boukou dimoun pe swete, sa nouvo gouvernman ki pe vini la, mwa, antan ki sitwayin dabor, antan ki elekter answit, e antan ki zournalis, animater, mo demande ki sa gouvernman la, nouvo gouvernman, Travayis, MMM, e Nouvo Demokrat e Rezistans ek Alternativ, pran langazman, napa donn sans, fer bann lanket lor tou seki inn arive otour de lamor de Kistnen. Fer bann lanket lor tou seki inn arive o nivo de lamor de sis dimoun, sink, sipa sis dimoun ki travay dan procurement. Fer lanket osi, mo dir li, gete ki ou pou fer, mo pou dir li. La tranzaksion imobilier of Angus Road, ti ena lintermedier ant lacheter, ant lakerer e le propriyeter ki ti enn etablisman. Aparaman, kot lanket lor akizasion konsernan lakizision de bann bien a Angus Road? Ou e lintermedier ki ti viv an Angleter, li apel, si mo pa tronpe, enn Govinen. Me kot Govinen ete? Ou kapav dir mwa kot Govinen ete? Govinen inn mor. Inn mour ek enn kriz kardiak, Govindan inn disparet, Govindan inn gagn nouvo paspor. Mo kapav fer explikasion, mo ale, misie ninport kisannla. Parski dir nou ki'nn ariv sa lanket lor tranzaksion imobilier dan Goose Road. E si Govindan, ki ete le temoin prinsipal, ki ete lintermedier ant lakerer e le proprieter, si li disparet, be pena kes. Anfin, mo pa enn avoka, me dan lalozik, be pena temoin, be ki kes pou ena? E pa rakont zistwar dou. Tousala bizin fer lanket. Bizin fer lanket lor medikaman ki'nn aste pandan Covid. Taler la, enn partizan MSM pe koze, pe dir, pei ti azenou. Pei pa ti azenou, ni. Ou ki'nn fer pei azenou. Tou sa malantim lemond la, ki zot pa'nn viv pandan Covid, zot osi. Me ou'nn servi Covid pou fer lalwa, pou ferm nou lavwa. Ala li la. Pandan Covid, fer lalwa pou ferm nou lavwa. Lapres, bann sitwayin. Ou kone ki kantite mo ti travay dan Top FM. Kat fwa Top FM inn sispann pou 2 zerdtan, pou X letan. Pandan Covid, pou bann zafer sinp, pou bann zafer banal. Li kapav enn erer arive, hein, olie mo met IBA, mo al met ICTA. Li posib sa. Me ou servi Covid pou met bann lalwa pli sever, ou aret bann internot 5 er, 4 er dimatin kot zot, san respe pou zot vi prive, pou zot vi, pou zot personn, pou zot... Nou ena enn lot apel. Alo? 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 Alo, wi? Alo? Alo, wi? Alo? Wi, bonzour, mo pe tann ou, misie, koze. Alo? Alo, wi? Alo, pa pe tande. Be koze ou, mwa mo pe tann ou, mwa. Alo? Alo? Misie, koze, misie. Alo? Alo? Ou pe badine, mo kamarad. Inn ariv sa ler la, ou pe badine. E se pa korek, ou pe badine, mwa, mo pe tann ou, mwa. E ou dir mwa, alo, alo, alo. Me nou pou fer enn kou kasiet, parey kouma mo tann dir, ena dimoun dan gouvernman, zot for lor kou kasiet, zot for lor kasiet, zot pran lamok isi, zot met laba, zot pran ros isi, zot met laba. Me ils sont des magiciens. Ou imazine, 6 milion dolar amerikin, 45 roupi 1 dolar ete, si mo pa tronpe, ou 10 milion, inn disparet, pa kone kot ete. Me mwa, mo krwar ki Baba, li pa selman enn anbasader, li pa selman enn om pie, enn haji, enn parezgar, enn dimoun ki respekte le prinsip e le valer de lislam, mo panse li vinn enn mazisien osi. Ou kone, ti ena enn mazisien ki ti pe fer bann zafer disparet, me mo krwar li'nn aprann kouma fer larzan disparet. Mwayin li fer tchoum, tcham, 6 milion, pa kone kot inn ale. Mo pa kone mwa, mo pa pe fer okenn akizasion mwa. Dir mwa kot larzan la ete, eski inn dekese, pa'nn dekese, larzan la ti destine a ki, quel était le memorandum of understanding, eski enn memorandum ki'nn fose, eski inn signe, inn aranze, explik mwa, Baba. Mo ti a kontan ou explik sa a lepep, au peuple de Maurice, pas seulement à la communauté musulmane, parce que ça implique l'État mauricien. Vous êtes ambassadeur de l'État mauricien en Arabie Saoudite et ailleurs. Vous n'êtes pas pour une communauté. Tout comme bann anbasader eziptien, la Turquie, Pakistan, zot vinn Moris, zot pa akredite auprès de la communauté musulmane ou de bann Morisien de foi musulmane. Zot akredite auprès de l'État mauricien, c'est-à-dire le peuple et la nation mauricienne. Alor, ki ou, kouma dir, ou enn bos ou, ou pa pas par personn, ou nek al deal ek Salman, Salman, le blue-eyed boy de Netanyahu, hein? Oubien Netanyahu ki le blue-eyed boy de Salman. Alor, ou gagn drwa ou, ou nek pran kalsa ou amenn isi, me ou pa bizin kone ki ena bann prosedir. Mauritius is a sovereign state. Dan nou konstitision, mo krwar, premie lign dir, Mauritius is a sovereign state. Kan enn Eta souvrin, mo pena gran frer, mo pena ti frer, mo pena dada, mo pena dadi, mo pena papa, mo pena piti, nanye, ni Salman, ni Misie Modi, Shri Modi, ni personn napa nou frer, nou ti frer, nou gran frer. Be pran tou donn gran frer la. Si Modi le gran frer de misie intel, be pran ou later, donn li. Kifer pa donn ou later ou bann frer, ou bann ser? Later Leta, to gran frer, sa bizin donn li. Be mwa, mo pa gran frer, mwa. Alo? Yes. Oui, bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Oui, korek, Bhai Habib, lasante korek, bien bon. Pa telman bon, me nou koze ou, koze ou. Ok, nou rapel bien, Bhai Habib, an 1974, ti ena enn fim ti pe zwe Six Million Dollar Man. Ti popiler, terib fim. Akter prinsipal ti ladan ti Steve Austin. Voilà. La, 2024, dan tou lemwa septam, nou pe gagn mem fim, selman avek enn lot akter. Hein. E aparaman, Six Million Dollar Man. Nouvo epizod, nouvo design, nouvo teknolozi, tou nouvo. E sa fwa la, akter prinsipal, li enn Morisien. Mersi, Bhai Habib. Mersi, ben, non, atande, li enn Morisien, li ena enn gran nom, li apel Baba. E ou kone Baba, pou bann, dan langaz ourdou, dan langaz hindoustani, an Inde notaman, Baba, se enn om tre eleve, e Sai Baba, anfin, bann gran, gran nom, sorry, nou demann eskiz, Sai Baba, e li pa konparab, hein, me mo dir, le nom de Baba, se enn nom ki done a bann dimoun ki, bann sef spiritiel, bann gran panser, me pa, mo krwar nou kapav apel li, olie nou apel li Baba, nou apel li enn diminitif, nou apel li Ba. Ale, ale. Dizon, olie nou dir Baba, nou dir Ba. Voilà, ayla. E, eskiz mwa, me mo bizin dir sa, parski ou pa kapav servi nom Baba, ou kone ki se Baba. E ou la, me nou apel ou Ba. Apartir mintnan, mwa, kan mo pou koze, ninport kot sa, mo pou dir, wi, misie Sakwatadi Sounan, alias Ba. Ayla. E nou pe ariv la. Nou ena Yogita, finalman. Nou pe gagn li la. E nou, si Yogita pe ekout nou, e piski li pa vinn dan studio, biensir, li telefonn nou, li dir nou, si li ena revi de, ou les grands titres de la presse étrangère, s'il y en a, ben, li fer nou kone, e si pena osi, ben, mo ena de trwa bann nouvel momem ki mo'nn lir, parski mo swiv laktialite internasional, e mo pou kapav dir zot ki vandredi, vandredi la, vandredi ki fek pase, e le pap Francis, François, li ti dan so avion, li ti pe retourn, swa li ti pe ale, swa li ti pe retourne, mo pa rapel, e li'nn fer enn deklarasion lor les élections présidentielles aux États-Unis, e li'nn dir ki ant, li pa'nn zot nom zot nom, me selman dir, ant Donald Trump e lot madam la, kouma li apele? E mo pa rapel so nom. E, ale, dizon sa lot madam la. Wi, e sa madam la avek Trump, e li dir, "This gentleman and the other lady," lepep d'Amerik, des États-Unis plutôt, d'Amerik, zot bizin swazir ant de evils, ant de seki pa bon, ou bizin swazir enn seki mwin pa bon. E li'nn dir sa, lepap inn dir sa, hein. E li dir sakenn dan zot konsians, an am e konsians, zot bizin distinge ant Kamala Harris e Donald Trump, lekel ki mwin danzere pou lasosiete, pou lemond, pou lazistis, pou legalite, et cetera, e swazir between two evils. E lekel ki mwin evil, se lepep de Amerikin ki pou deside. Kanta nou, Morisien, whoever comes, ki li misie Donald Trump ou ki li madam Kamala, pou nou, sa ne fera pas grande différence, parski dan politik etranzer, zot pratikman parey. Kamala Harris, li'nn dir ki si li ariv o pouvwar, napa krwar ki nou pou met anbargo lor lavant dezarm a Israel. li pa pou rann nou nou souvrennte, li pa pou diskit souvrennte lor Chagos, li pa pou rann nou nou Diego, li pa pou demantel so baz pou li retourn kot li, mem ki mintnan na pena okenn rezon det. Alepok, san dout, mwa, kone mo pa, mwa, mo pa krwar, me dimoun dir ti ena enn rezon pou defans de Lwes fas o danze kominis, et cetera. Eski li pou fer sa, li? Eski li pou fer sa, li? Eski li pou pran bann mezir pou aret bann diskriminasion extraordiner, inkrwayab ki ena kont bann Afro-Amerikin? Toulezour nou trouve, toulezour mo lir mwa lor bann. Donk, nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Bonswar. Wi. Bonswar. Alo? Alo, koze, mama, koze. Wi, Baya Habib, mo pe panse, mo pe dir, sa Soudan la, vreman, li pran Morisien pou bann ariere, isn't it? Koumadir nou pena lespri ditou. Ya. Li, mo garanti li, kan sa inn fini, tou sa, kan sa inn vini, inn servi, inn fini, inn fer piblisite, inn fer madjakado avek sa, inn fini net konpletman. Koumsa? Non, non, mo dir a mwa. Mwa, Yes, allez-y. Mwa, mo panse sa mo baba ki nou gagne avek Prins Salman la, se pa baba kom enn respe sa, se enn mo Ali Baba avek so 40 voler. Referans Soudan avek so bann Pravin, so Jagutpal, so 40 voler. Ah. Sa non la, sa, Ali Baba 40 voler. Me mwa, mo pa apel li Ba. Ale. Wi. Ale, koze. Ya, sa mo ti ena pou dir. Eben, ou panse ou ki... Bien kontan emision. Sorry, hein, sorry. Permet mwa poz enn ti kestion. Ou panse kan sa inn fini rantre, inn fini depanse tou? Kan sa inn fini rantre, inn fini tou, inn fini malbar sa. Inn fini madjakado, inn fini amize, inn fini bwar, inn fini diverti avek sa. Sa, kan Kasenn vini, kan Kasenn vini, tou inn pran enn bout, enn bout sa. So Pravin, so lot, so lot, so lot, inn pran. Non, sorry, nou retir sa mo Pravin la, silvouple. Mo pa ena okenn preferans pou Pravin, ni okenn laenn pou li, me selman nou pa kapav sit so non. Ena bann dimoun inn manze ladan, me nou pa kapav sit so non nomeman, parski li pa'nn gagn nanye osi. Kapav ki bann la inn manz anba so latab, li pa kone. Eski existe tousala? Ena boukou kiksoz ki arive otour de li, parfwa li pa kone, le pov diab. Donk, nou pran enn lot apel? Non. E zisteman, kouma nou ti pe dir, donk, ena lepap inn dir sa. Nou ena osi le sef de l'ONU, setadir le sekreter zeneral de l'ONU, inn dir ki se enn laont, li trouv sa inakseptab ki ziska zordi nou pa'nn resi fer enn sese-lefe, aret lager, fer lape, e dan Gaza, e dan Lapalestinn okipe, e dan Likrenn. Seki li'nn dir, sa osi li'nn dir. Ena enn kantite bann zafer pe arive, e la mo'nn trouv dan enn lartik yer, e an Afrik, bann motosiklet, gro gro motosiklet sorti Lasinn, e li vann bon marse, sa pe fer fraka dan enn pake bann lavil de sertin pei afrikin, di kontinan, hein. E donk, mo dir, ena bann zafer ki mo ankor rapel, mo dir zot li touzour, e nou pa kone ziska zordi, bann inondasion, bann dega ki'nn fer, e dan Lind, e dan Bangladesh, e dan Pakistan. Nou kone ki finn ena bann lafiev tre fort an Afrik di Sid. Nou kone ki ena boukou bann resers osi pe fer pou aret sa sik de bann viris, ena bann virolog, bann reserser, nou ena nou kamarad ki enn inisiater de moradio.com, nou ena Dokter Shamim Diomdali, ki enn Morisien e ki viv an Afrik di Sid e ki travay dan sa domenn ki apel resers lor bann viris. E taler la, nou ti pe koz Liberasion Moris. Mintnan, mo pou signal ou ki yer, Kovilen Narsinghen, ki enn ziris e ki viv an Angleter e ki li enn bann inisiater de moradio.com, li pe fer enn emision depi kelke semenn ki apel Dekodaz, setadir dekripte, e yer li'nn fer dekodaz baze lor lamor, ou plito lasasina de Kistnen. E ena bann kestion ki res poze. Mo'nn fer mo lanket. Mo pa enn zournalis danket, hein. E nou ena lapel, nou pran lapel la, mo rakont ou sa zafer la zis apre. Alo? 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 Alo, bon apremidi. Bon apremidi, mon ami. Mo kapav koz ar Bhai Habib la? Be ou pe koz ar li mem la, ou pe koz ar tou dimoun ki pe ekoute la. Alo? Allez-y. Wi, Bhai Habib, bon apremidi. Bon apremidi ou osi. E, Bhai Habib, seki mo ti ena pou dir la, mwa. Ale dir. Wi, mo ti ena pou dir ou enn zafer lor misie Badin la. Lor misie Badin, ale. Wi. Me, ou kone, mo ti pou dir ou enn zafer misie Badin. Wi, misie Badin, ou fer enn remark a sak fwa kan ena bann konferans, kan li ti dan gouvernman, li mem ti divan misie la. Wi. Allez-y. Wi, wi. Me misie la, li, aster li vinn fer kont Rajesh Bhagwan. Komie kaz Bhagwan inn ramase, komie kaz Bhagwan inn gagne, et cetera, et cetera. Me li, misie la, li. Me ou kone misie la, li, kan ti ena lalwa private prosecution. Ou kone premie dimoun ki met signatir pou ras pouvwar DPP, se misie Badin. Ki mete signatir la. Wi. Apre ti ena Etienne Sinatambou. Wi. Apre ti ena misie, kouma apel la, lot misie la? Misie ki noter. Misie Nando Bodha. Zot ti dan MSM, tousala? Wi, tousala ti dan mem lakwizinn la, ti dan lakwizinn la, bann la. Ah, ti pe swiv latab. Wi. E misie Badin, zordi, li paret, li bizin rekonet tou sa dimoun ki'nn perdi zot kaz dan BAI la. Me li responsab. Wi. Li responsab, Bhai Habib, parski ou, depi lontan mo ti anvi koz ar ou kan ou ti dan Top FM mem, me mo pa'nn resi telefonn ou kan ou ti dan Top FM. Me pena problem la, ou kapav krwaye, pena problem. Me selman la, ant sa nimero la, ou kapav apel nou. Radio ki ou ete la, mo resi koz ar ou. Mersi. Me selman, si mo kapav dir ou, enn misie kouma Bhai Habib, ou fer loner pou sa pei la, ou. Mersi, mersi. Ou fer boukou loner pou sa pei la, me selman sa bann seki zordi pe vinn deklare ki, kouma dir, bann seki pe vinn panse zordi, kouma dir, zot mari panse la, la, se enn bann ki'nn gat sa pei la, sa. Voilà. Wi. Merci beaucoup. Wi. Se tou mo ti ena pou dir, Bhai Habib, a la semenn prosenn, mo pou retelefonn ou ankor. Telefone ou. Tou le semenn ou telefone, koze ou, sa, la, set radio. Ale, apre, si ou anvi intervenir, ou ena kik mo pou dir lor la, ou kapav reponn lor la, apre. Pena problem, mo ena ou nimero telefonn, pena problem. E mo pe redir ki, pou linstan, nou ankor enn radio web, setadir online, nou pas pa par lezond, nou pas par enn lot sistem, right? E pa zis tousel, ena Rising Ocean de Rezistans ek Alternativ, ena Libération Maurice, ena ankor bann radio, bann sit, kouma Sel Solution Révolution, et cetera, et cetera, et cetera. Ena Ion News, ena enn ta bann zafer, e pou lemoman, nou espere ki demin, si ena enn nouvel volonte, ena enn nouvel volonte pou diversifie, pou donn laparol a boukou plis dimoun, nou espere ki le prosin gouvernman, li ava trouv lemwayin, parski teknolozi zordi permet sa, kapav trouv bann lezot radio, seki nou apel broadcasting, lor bann, ser lezond, lor tel wave, tel zafer, tel zafer, e ki petet avan mo terminn mo karyer, petet ki nou kapav regagn enn radio, pa mwa, me enn bann kamarad, e ki nou kapav fer enn de trwa emision, pa pou tarde pou nou arete, parski inn ariv ler, 78 an pou gagne, inn ariv ler pou arete. Me tan ki nou eleksion pa fini, se enn rev de bann zournalis, ninport ki zournalis, se enn rev ki li partisip antan ki zournalis dan enn eleksion zeneral. Se enn gran evennman a Moris. A mon avi, se enn tre, tre gran evennman, parski determinn ki lekip ki pou diriz pei pandan le 5 an ki a venir. E nou ena enn lot apel. Alo? Bay Habib. Wi. Bay Habib. Bay Habib. Bay Habib, ekout mwa. Wi. Alo? Ena leko ankor, hein? Alo? Ale, koz touzour, mo tann, mo ekoute. Bay Habib. Yes. Wi, realite. Prosin eleksion, ou pou enn radio pou. Mo rann ta pou nou ki bou. Bon, mo pa tann ou, ena leko. Non, non, li pa kapav laba toultan, li pa kapav laba toultan. Nou pa pou diskite, li pa posib. Mo rev, li vinn realite lane prosenn. Wi. Ou pou enn radio pou ou. Ah. Mo rann ta pou nou ki bou. Dakor. Ah, al konpran moun deor aster. Ale. Mersi, vwala. E mwa osi, mo swete ki mo bann kamarad ansam, demin nou kapav gagn enn radio hertzienne, kouma nou dir, setadir enn radio ki broadcast sur les ondes, e li pli fasil, li boukou pli, li mwin gagn problem, parski linternet, se kanmem ena seki nou apel le debi d'internet, ki li kapav monte, desann, et cetera. E donk, inn gagn li. Bon, vwala, ladam fer nou atann inpe letan, pa grav, hein, on peut, il y a pas de problème. Donk, nou pou ena Yogita an lign, ki pou dir nou inpe les grands titres de la presse étrangère. Alo? Kot li? Vwala, ekout, Yogita. Bonjour Bay Habib, bonjour à tous. Voici les grands titres de la presse étrangère de ce dimanche, le 15 septembre. Au Royaume-Uni, The Guardian pe koz lor le Premier ministre Keir Starmer, ki finn tarde pou deklar so bann donasion ki li finn resevwar du baron Waheed Alli pou vetman de Madam Keir. A savoir ki deklarasion de bann kado bizin fini fer dan enn dele de 28 zour, e lopozision finn demann enn lanket aprofondi, vi ki depi 2020, Waheed Alli finn fer donasion de plis de 500 000 liv sterlin o Parti Travayis. The Observer pe koz lor some ki ti ena a Washington, an Amerik, kot Keir Starmer e le prezidan Joe Biden finn zwenn e pe dir ki zot doute ki Larisi finn partaz bann sekre nikleer avek Iran pou ki Teheran donn Moskou bann misil pou bonbard Ikrenn. The Guardian pe koz lor Venezuela, kot le prezidan Nicolas Maduro pe dir ki Lezetazini finn partisipe atraver le CIA lor enn atanta dasasina kont li, apre ki so bann ofisie venezuelin finn aret trwa Amerikin, de Espagnol e enn Tsek samdi dernie. Lamerik finn rezet sa bann alegasion la, a savoir ki reeleksion du prezidan Nicolas Maduro ti konteste par lopozision. An Ezipt, de trin pasaze finn rant an kolizion dan lavil de Zagazig e finn fer trwa mor e enn karantenn de blese. Bann aksidan trin arive souvan an Ezipt, vi ki le sistem ferovier tre vie e le gouvernman pa finn fer le neseser pou renove. The Guardian finn osi koz lor lamor de latlet olinpik Rebecca Cheptegei, ki ti sorti 44em dan maraton. Li paret ki latlet finn imole par so mari dan Kenya e finn sibir 80 % de brilir. Des milliers de personnes finn asiste a lanterman militer de Rebecca Cheptegei an Ouganda, vi ki li ti enn ofisie militer de larme de sa pei la. So lamor finn sok boukou e finn deklans bann lamars de protestasion kont laviolans sur les femmes. An Frans, le mer de Paris finn dir ki zot pa pou bliye Rebecca Cheptegei e ki zot pou donn so nom a enn konplex sportif. Le Monde an Frans pe koz lor lafin des Jeux Olympiques ce samedi, apre enn dernie parad par bann atlet o Champs-Élysées. Le Monde finn osi koz lor prose de viol de Mazan. Lepou de madam Gisèle Pelicot ti drog ladam avan ki li e 50 ot personn finn abiz de li. Sa finn soulev bann rasanbleman feminis atraver Lafrans e zot pe dir la honte doit changer de camp. Le Monde finn osi koz lor La Réunion, lil de La Réunion, kot bann siantifik pe donn alert lor mefe lasas touristik a labalenn. A savoir ki lebalenn a bos vinn akouple dan Losean Indien, e vi ki sa pe atir boukou tourist, bann balenn a bos pe pertirbe dan zot anvironnman natirel e sa kapav deranz zot reprodiksion. Le Washington Post Ozetazini pe koz lor deba televize ant Donald Trump e Kamala Harris. Zot pe dir ki Kamala Harris finn ranport le deba o lame e Trump pa finn abord bann size ekonomik kot li ti kapav mark bann pwin. A savoir ki eleksion zeneral Ozetazini an novam de set ane-si. An Inde, Times of India pe koz lor ladekouvert de larouy e bann krak lor dom du Taj Mahal a Agra, ki konsidere kom enn de set mervey di mond. Sa pe amenn delo lor tonbo de Shah Jahan e son epouz Mumtaz Mahal. A savoir ki dan lezane 1600, ti gagn mem problem e alepok bann Angle ti fer repar dom la. Daily Maverick an Afrik di Sid pe koz lor le minis de resours mineral e petrol, Gwede Mantashe, ki pe dir ki pou explor le Karoo Basin pou gete si vo lapenn fer extraksion de prodwi petrolie. Okenn etid pa finn fer dan sa rezion la depi le dernie 50 an. Vwala inpe seki pe pase dan lemond. Baya Habib, mo swet zot tou enn bon dimans alekout de Mo Radio. Bonjour Baya Habib, bonjour à Allô ? Oui. Ah, on peut commencer. Voilà. Voilà, et merci à Yogita. E nou ena de trwa ti dekalaz, me se pa grav. E nou pou osi rapel ou, an atandan ki nou pre pou fini dan enn kinzenn, vintenn de minit, mo zis rapel ou ki dan lagazet Week-End de ce dimanche, ena enn lartik, enn mini dosie, mo kapav dir, e fristrasion e disfonksionnman dan le klinik prive e servis de proximite. Ena osi enn lartik lor sante piblik. Mo pe zis donn seki lagazet inn dir, hausse des cas d'infection respiratoire aiguë, setadir bann ka, bann problem respiratwar ase sever, une moyenne de 4525 cas par semaine, soit environ 650 cas enregistrés quotidiennement, selon sa zournal la. E donk, li dir osi, autres infections également en hausse, notamment la gastro-entérite. Donk, fer inpe plis de prekosion, me osi bizin gete bann medsin, lamedsinn prevantiv, e mo pa enn medsin, mo pa kone, nou, la nou pa pe al rod notre ami John Dali, me si ena kit medsin ki kapav explik nou, e tan mie, me sinon, al lopital, al dan bann, gagn kontak ek bann personn de lamedsinn ki travay dan le sekter medikal e fer get enn kou, parski ena sa kantite dimoun la inn gagn problem respiratwar. Nou pa pe dir sa pou fer dimoun per, me dan lagazet ena, tou dimoun inn lir li, sirtou Week-End ki enn de bann lagazet le pli vandi, e ena osi enn lartik dan Week-End, ça va se savoir, MTPA, MTPA, se Mauritius Tourism Promotion Authority, e opération propagande électorale, point d'interrogation, le contrat déjà attribué, quel contrat ? Ena enn zafer ki pe deroule laba e nou espere ki bann kiksoz pa fer anba latab, pa fer anba tapi, mem tapi velour, e ki nou gagn bann apel. Alo ? Alo ? Oui. Alo, oui ? Bonjour à tout bann auditeur et auditrice de Mo Radio. Mo tenir a, ankor enn fwa, remersie tou nou bann oditer ki finn pasian avek nou e ke nou get le nonb de oditer ki lor YouTube, sa fer vreman plezir. E kot nou finn pozisionn nou azordi. Yes. Donk, li inportan osi de dir, de fer resortir ki nou radio, nou la, nou welcome tou dimoun, ke se swa bann dimoun dan le gouvernman, ki zot anvi intervenir e ki zot santi zot anvi enn drwa de repons, zot lib pou zot telefonn nou, nou pa selman akeyir les membres de l'opposition oubien extra-parlementaire. Donk, vwala, se sa ki mo ti anvi dir, me an mem tan, li bon de savoir ki yer nou ti ena nou lemision sur la mort de Kistnen, e zordi, mo ti anvi fer enn ti komanter lor la, Bhai Habib, pou redir bann dimoun ki pe ekout nou. Si bann Morisien, Morisienn, e konpran seki finn ariv Kistnen, e zot ena enn leker, zot ena enn moralite, zot ena enn konsians. Mo tann enn dimoun taler la pe koz travers lalign rouz, me zot bizin konpran dan ki fason Kistnen finn mor, komie cover-up finn ena, komie petidinn ti ena dan so lekor, kisannla ki palfrenie, kisannla ki ena seval, e azordi sa bann mem dimoun la, kan nou get le minis Padayachy pe asosie zot ek serten bann dimoun, pe vinn fer bann reynion sekter dan Terre Rouge, e kot nou finn arive azordi. Donk, Morisien, Morisienn bizin pran konsians ki inn ariv ler pou ki sa gouvernman ki finn, pa mwa ki dir sa, ki finn coined par l'institution Vedem, qui se trouve dans le Nordics, finn dir ki nou finn rant dan enn otokrasi. Donk, sa se enn rapor ki finn ena. Nou dan enn otokrasi, Morisien, Morisienn bizin konpran ki la, se le moman finn arive pou zot pran konsians. Kan nou get enn madam vev pe vinn plore, kan nou get komie bann cover-up finn ena, mem o nivo de sertin polisie e sertin manm di gouvernman, e kan nou ti tann enn Premie Minis limem ki ti dir li'nn fini fer lanket, pena nanye, e li abitie itiliz le mo li pa zigzage, be azordi nou get enn ti kout le rapor de lanket zidisier ki finn ena, ki finn randi par la magistrat Vidya Mungroo, e Juggernath Mungroo, kan nou get sa rapor la, li akablan, e ziska azordi, malgre le DPP finn demann fer lanket, ziska azordi, inn rant dan tirwar, nou pa tann nanye. Me tou sa bann dimoun la pou bizin enn kont a rann, e si zot pena enn kont a rann a lapopilasion, zot pou ena enn kont a rann avek le destin, avek le karma. Oui, allez-y. Donk, se enn tipe sa ki mo ti anvi dir, Bhai Habib. Ena enn laspe ki mo ti a kontan demann ou, mo osi, mo ena mo bann problem, mo kone bann problem personel e ki mo pou al ekout li, wi, me mo pa'nn gagn letan. E eski ena enn kestion ki dimoun pe poze, mo bann kamarad inn poz mwa lakestion apartir ki zot inn ekout ou lemision. Lakestion, se ke le dokiman ki a ete remi par Kistnen à Bruno Laurette a été à la demande de Kistnen. Bruno Laurette inn remet sa a Mervyn Bitton, ki ti enn investigative journalism, e li ti enn animater, li pran sa bann dokiman la, li amenn sa, li remet sa a la direksion. E sa bann dokiman la, inn res la pandan plizier letan, e li finn resi, li fer so bann lanket, trouve ki ena otantifie se dokiman. Dan sa dokiman la, ena boukou kiksoz ki konsern finansman kanpagn elektoral du MSM o nimero 8 e mem partikilierman de Pravind Kumar Jugnauth. E sa dokiman la inn reste, inn roul roule, roul roule, e Mervyn inn demande ki nou bizin tir sa parski li damning, ena boukou bann zafer, e kapav kas eleksion enn sertin dimoun, et cetera. E sa inn roule, seki evidan, sa inn roule, e se dokiman n'a jamais été publié comme il le fallait, Avan le dese de Kistnen. Kistnen inn mor an oktob, ver 2 semenn apre ki li'nn remet sa, inpe plis ki 2 semenn, me zame sa inn rann piblik kouma bizin, e bann kriminolog ki mo'nn zwenn, bann dimoun ki spesializ an kriminolozi, e boukou bann dimoun ki ena le bon sans, il faut pas être criminologue pour avoir le bon sens, si se papie, ce qui contenu dans ce papier était rendu public, e ti pou fer enn buzz, e ti pou fer enn skandal enorm dan le pei, san dout, mo dir bien, selon les criminologues, il y a beaucoup de probabilités ki Kistnen pa ti pou et asasine, ni par bann komanditer e ni par bann ki exekitan. Vwala seki bann dimoun pe dir. Mo pa pe dir nanye, mwa, hein, parski mwa osi, mo ti travay dan sa radio la. Me mwa, mo pa ti ena okenn zafer pou fer. Mwa, I was completely excluded from sa zafer Kistnen la. Me vwala seki mo'nn fer mo lanket, mo'nn fer mo bann resers e mo'nn get dan mo bann not, parski kanmem mo pa enn bet, hein. Mo not bann zafer. E efektivman, il fallait publier en gros. Il fallait publier, diseminer, fer difize partou, an gro, pandan enn zourne ale mem, lor sa papie Kistnen Papers, e mo panse, mo osi, kouma enn humble sitwayin, san dout, Kistnen n'aurait pas été assassiné. Mo pa pe akiz personn, mo pe zis soulign seki bann dimoun inn dir mwa apartir set emision dier. Vwala, nou ena enn apel la, mo krwar nou pe al ver lafin la, non? Alo? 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 Wi, bonzour, misie Habib. Alo? Alo, bonzour. Wi. Alo, wi? Bonzour, misie Habib. Bonzour, misie. Mo ena enn ti zafer pou demande, mwa. Pardon? Mo ena enn ti kestion pou demann ou. Ale, demande. Sa zafer mo pe tande la, sa 6 milion, 6 milion la. 6 milion, se pa ki zafer? Wi, sa 6 milion la, Larabi inn done la. 6 milion Larabi inn donn Soudan. Me se enn posibilite, demann bann laba, demann bann Larabi, sa, demann zot sa vremem done. Wi, minis zafer etranzer, from government to government, kapav fer lanket. Me wi, demann zot, demann bann vremem done, sa, demann done. Pourkwa inn donn sa, dan kel kapasite, inn donn sa pou ki, parski Larabi Saoudit e nou anbasader Soudan, li pa reprezant inikman enn kominote reliziez, hein. Wi, se sa. Gouvernman kapav demande, non, sa vremem done, pa done. Totalman, toutafe, hein. Si vremem zot done, sa pa done. Wi, bizin fer enn lanket lor la. Me wi. Dabor kot kas la. Ena dimoun pe dir kas la inn fini depanse tou. Ena dimoun pe dir kas la pankor dekese. Me wi, li dan flou terib. Ben oui, ou ena rezon. Li gagn drwa demann zot, sa vremem zot done, zot pa done. Nou bizin demann zot. Me wi, bien demann zot, wi. Diplomatik, bien sir, hein. Zot dir wi, se wi, zot dir non, se non. Me bien sir. Me bizin fer enn lanket lor la. 6 milion dolar, li fer lor valer aktiel, li fer apepre, mo kone, 6 fwa 45, konbien, mo pa tro kone, mo matematik fo, me sa fer inpe de milion, hein. An tou ka, boukou plis ki le 200 milion ki nou trouve kot, Me avan, li ti pli tigit avan. Wi. Aster ena dimoun pe dir 10 milion inn done. Mo pa kone. Me atann, li met pli ser. Me fer enn lanket pou ki pena spekilasion. Me wi, bien sir, pa bizin dout personn. Fer enn lanket pou ki pena okenn tas, pena okenn labou lor baba. Me wi, sa nou bizin fer. Lor ba, sa kote li Soudan. Parski dimoun pe pans tou sort kalite kiksoz, li enn bon garson, li, non, Me wi, fer lanket pli bon. Tou dimoun fini, pena. Me wi. Voilà. Merci beaucoup, mon ami. Ale, mersi, bonn zourne, bon dimans. Voilà, mo pou terminn nou lemision mintnan, ouswa nou ena enn lapel. Me nou pran enn lapel avan nou terminn li. Alo? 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 Bon, voilà, e mo krwar nou bizin ariv alafin, non? Ki ler linn arive la? Finn ariv 15 er la. Ah ben, res 2 minit, ben nou terminn li, zis mo anvi terminn sa lemision la avek enn ti eklersisman. Sa, moradio.com, se enn radio ki'nn kree an desam, inn koumanse an desam, nou ti fer so lansman, e Alo, bonzour, madam. Me nou, taler, dimoun la pou dir nou. Alo? Alo, bonzour. Bonzour, nou ekout ou, la, mo krwar dernie lapel. Alo, bonzour, Baya Bib. Bonzour. Alo? Alo? Ale? Baya Bib. Yes. Alo? Wi, koze ou. Baya Bib. Yes. Alo, Baya Bib. Wi, koze, mon ami, koze, koze. Ale, koze, misie Baya Bib, pe dir be de kepi. Wi. Wi. Mo finn swiv yer pou lemision ou ti fer vandredi avek Véronique. Véronique yer, avan-yer, vandredi. Wi, vandredi, wi. Wi, ti mari zoli. Ale, mo dir ou mersi. Alo? Ale, mo dir ou mersi. Wi, mersi. Bon, wi, vwala, nou ti fer enn emision, mwa, mo satisfe, e ase rar mo satisfe, ou konn bien. E, me ti enn tre bon emision, e nou ti koze tre ter a ter, e nou pou kontigne sak vandredi dan seki nou apel Vandredi Politik, an angle nou apel li Friday Politics, bien sir, e nou pou invit enn politisien, li kapav enn kandida, li kapav enn dimoun ki lor lalis kandida ki pa ankor finalize, nou pou apel li, li pou asiz la. Li pa pou asiz an fas a fas, li pou asiz la a me kote, e nou pou dialoge, e nou pou koz de tou bann zafer lepli serye, me nou pou koze parey kouma kan nou zwenn dan enn salon, nou pe met enn dialog, e ou nou pe dan enn restoran, nou pe manze an framad, an fami, nou pou fer li koumsa, e nou pou tret, parski Véronique, nou'nn koz lapovrete, nou'nn koz lor lotosifizans alimanter, nou'nn koz lor lapes, nou'nn koz lor bann peser, nou'nn koz lor ladrog, nou'nn koz lor bann zenn, nou'nn koz lor somaz. Me nou pran li si ena enn dimoun pe apele. Alo? Alo? Non, ena enn problem la. Alo? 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 Alo, wi? Alo, ou pe ekout mwa? Wi, mo pe tann ou bien la. Koz enn kou? Non, seki mo pe panse, mo Viva Langleter, e mo trouve tou bann program ki pe pase, seki mo trouve depi 56 an, mo Morisien, zot tas dan labou, zot pa le sorti. Wi. Right? Parski sa ve zisteman pa fini, mem sistem pe vini, mem sistem pe ale. De tout fason, personn pa pe, Moris pa fer okenn, savedir improvement, ni an aryer. Wi, wi. Ena tro boukou soz, savedir, ena voler, ena bann, tro boukou voler dan Moris. Wi. Zot pe kokin Morisien. Wi. Right? E dan, me la, mo trouve enn letan pou Morisien sanz so manier, savedir so attitude e amenn enn nouvo sistem, enn dimoun ki pou travay dan lintere pei. Me mo pa trouve, Morisien nek sa mem enn sel kat fami pe vini rantre sorti, me mo pa trouv okenn improve soz, enn improvement ladan. Yes, se ou lopinion, bien sir. Wi. Ok, alor. Mersi. Bon, vwala, sa misie la pe dir ki ale vini, ena kat fami. Ki bann kat fami ki vini? Ena Ramgoolam, Jugnauth, Duval, Bérenger, mo krwar li pe dir non. E get sa. Kan ena eleksion, ena bann diferan parti politik, ladan ena diferan lalians egalman, a Moris. Moris inn dirize par bann lalians depi 1968, ou kone. Zame mo krwar Moris inn dirize par enn sel parti. Dakor? Mo'nn check sa enn kou, mo krwar pena. 67, lalians. Apre 68, 69, ti ena lalians PMSD, CAM, Parti Travayis. An 76, MMM ti al tousel, Travayis ti al ek CAM, PMSD ti al tousel, e le MMM ti gagn 34 siez lor 70, e le de zot, le trwa zot, zot ti fer enn lalians, zot ti gagn 36. Donk, ti ena enn gouvernman de koalision, Parti Travayis, PMSD e CAM. An 82, ti ena enn lalians, PSM avek MMM. An 83, ti ena enn lalians ki diriz pei, setadir ble, blan, rouz, non? MSM, et cetera. An 87, ti ena enn lalians. An 91, ti ena enn lalians ki vinn o pouvwar. An 2005, an 2000, an 95, ti ena enn lalians ki vinn o pouvwar, Travayis ek MMM. An 2000, lalians, MSM, MMM. 2005, Lalians Lepep, si whatever. 2010, lalians MSM, Parti Travayis e PMSD. 2014, lalians mem ki'nn gagne, Lalians Lepep inn gagne. E an 2019, se enn lalians, non? Ena MSM, ena Mouvman Liberater, ena Militan Progresis, se pa Patriot, Mouvman Patriot, ek enn lot ki apel PM, non? PM, mo krwar enn pou Alan Ganoo, enn pou Issy Obeegadoo. E ena enn lot ki bannla pe dir, li pa pe port le nom, me zot apel li Parti Noter, mem si li ena enn sel depite. E donk, vwala, nou ariv la mem, e mo ti pou terminn par enn sitasion de Xavier-Luc Duval, kan li ti dan lopozision, biensir. Li'nn dir ki jamais la lumière ne se fera sur l'assassinat de Kistnen aussi longtemps que le MSM sera au pouvoir. Tout est dit. Pa mwa ki'nn dir sa, se mon ami Xavier-Luc Duval ki'nn dir sa. Me vwala, li'nn dir, e li pe kontigne demanti, pena lalians. Pena lalians, mo tann dir mwa, mo terminn lor la enn ti joke, mo tann dir mwa, le MSM inn koumans, kouma dir, abandonn, deles enn tipe, met dan enn kwin soute tou so bann alie avan. Dayer, mo krwar Jean-Claude Antoine inn ekrir li, tou so bann alie depi sa lepok la, depi li'nn koumans met zot dan enn kwin, inn koumans diminie zot pwa, inn koumans diminie bann konsiderasion ki li, le parti mazoriter, ena au sein de cette alliance, e li pe apel zot parti frer, hein, parski zot tou le trwa, tou sa bann la sorti dan MMM. MSM la osi sorti dan MMM, e ML sorti dan MMM, MP sorti dan MMM, PN, e mem Kavy Ramano, li sorti dan MMM, li osi. Donk, li pe apel zot parti frer. Azordi, bann parti frer, pa kone ki'nn arive. Aster la, kisannla ki pe vinn koste, se Parti Morisien Sosial Demokrat, ena dimoun apel li Parti Xavier-Luc Duval, e Xavier Duval, e mo kapav, ena dimoun dir mwa bann movez lang, ena dimoun movez lang, e zot dir mwa parti Ti Kok e Gran Kok. Parti Ti Kok e Gran Kok pe gagn plis valer, mem pa ankor fer lalians, mem pa ankor finaliz lalians. Zot pe gagn plis de konsiderasion opre de Pravind Kumar Jugnauth. Si Pravind Kumar Jugnauth krwar ki le PMXD, le PMSD de Xavier-Luc Duval, pou amenn li seki manke pou li gagne, me il ne pourra pas. Pa mank 5 sou pou fer enn roupi la. Mank 95 sou pou fer enn roupi. Me ki krwar PMSD pou amenn 95 sou, Pravin, mo abitie apel li koumsa, pa les bann ilizion, pa les bann ilizionis, pa les bann mazisien ki fer larzan disparet, pa les bann dimoun ki viv lor detournman bann fon avek pou lakizision bann lekipman pou malad, bann lekipman mediko, bann medikaman, papa, ou kokin larzan, ou detourn larzan lor medikaman. Ou kone ki ete sa? Alor, mo pou dimann ou, Pravin, i res inpe letan, rann bann servis, fer enn gran kiksoz, fer enn minimem amannman kouma 2014, kouma ou mem ou ti profit sa, ou ti dir osi, ki enn kandida a leleksion lezislativ, li kapav pa rant dan enn sa bann kat kazie la. Dan nou konstitision, dan nou schedule, ena, Moris, pou bezwin elektoral, ena kat kazie, ena enn Indo-Morisien, ki inkli bann desandan dorizinn indienn ki sorti dan bann diferan rezion, Maharashtra, Marathi, Andhra Pradesh, Chennai, dan le sid, et cetera. E bann mizilman, zot pa ti aksepte rant dan Indo-Morisien, zot inn vinn mizilman. Me ena donk, an grander de nonb delekter, ena Indo-Morisien, ena popilasion zeneral, ki inkli bann dimoun dorizinn afrikenn, malgas, e osi dorizinn eropeenn. E answit, ena Sino-Morisien. Ena kat. Be mwa, mo ti pou dimann a Pravin rann enn servis, ou enn bon demokrat, e li, ou mem ou'nn profite, ou ti deklar ou pa apartenir a sa kad la dan enn eleksion 2014, mo pa kone kan, be refer li, e de sort ki enn dimoun ki li pa oule rant dan sa bann kat kalie la, li gagn drwa poz kandida, so kandidatir pa invalide. E dezieman, si li perdi eleksion, me selman le nomb de vot ki li gagne kalifie li pou gagn best loser, il n'aura pas de best loser. Li pran, li dir ki li pa kapav pa deklar dan okenn kazie e li gagn kominal best loser baze lor kominote. E sa osi baze lor enn resansman ki'nn fer an 1972. Inpe farfetch, non? Be mo panse ki li kapav gagn enn kou de zeni, enn lekleraz, enn lalimier nek desann lor li, e li pran langazman, e li pa bizin pran avan disoud parlman, li nek fer enn amannman, mini amannman apel sa. Mo krwar le Parti Travayis ti fer li avan 2014. Be fer enn bo zes, fer enn zes, enn aksion, enn desizion ki fer ou rant dan listwar, bann la dir sa omwin, omwin sur ce point-là, il a été un bon démocrate. Sur ce, mo swet tou, donk, zot tou, enn bonn kontiniasion an se dimans, aparaman ansoleye, aparaman ansoleye, me sirtou, fer atansion lor larout, ena tro daksidan. Ena tro daksidan, ena bann zanfan, bann dimoun ki, e ou kone kan dimoun inn mor de mor violan, e ki se lafami, se bann kamarad, c'est une absence dont on ne pourrait pas, mem si les souvenirs restent, mem si bann souvenir reste, bann memwar reste, bann lemosion reste, mais l'absence de quelqu'un qui est mort, et surtout qui est mort brutalement, kouma dan enn aksidan larout, kouma dan enn krim, kouma dan enn meurtre, et cetera, et cette absence est toujours une absence. Donk, nou swet zot bon kouraz, nou swet zot, demin ena lekol, non? Nou swet zot bonn rantre a bann zanfan, a bann kolezien, a tou se ki pou al konpoz lexame, ena enn exame PSAC, aparaman. E donk, vwala, be, nou relax, nou amize osi, dan ladisiplinn, nou amize, me nou pa abize. Yeah, Selassie I, yeah, Radio Ferraille, mets un gros coup de sang sur ta tête. Enlève tout le fumée qui est là-dedans. Enlève celle qu'on appelle le père Tout-Puissant, créateur du ciel, de la terre, des verbes divins invisibles. Oh, le putain, le putain, le putain. Lord of Lords, King of Kings, Roi des rois, Papa tout papa, Selassie I, yeah, Rastafari. Ha, ha. Premie fwa mo ti rant dan prizon, mo gagn frison, pena lexplikasion. Wa dir mo dan enn fim aksion, bizin konn amenn mo rol. Mo anvi evade, me mo invinsib divan miray beton, divan baro feray, mo pa kone kouma mo pou ale. Premie fwa mo ti rant dan prizon, mo gagn frison, pena lexplikasion. Wa dir mo dan enn fim aksion, bizin konn amenn mo rol. Mo anvi evade, me mo invinsib divan miray beton, divan baro feray, mo pa kone kouma mo pou ale. Mo konn bann sirkonstans lavi, e sa li normal. E si zordi mo ranferme, se akoz mo rode. Mo pe realize ki sa lavi la li pa normal. Si mo ti ekoute mo paran, sa pa ti pou arive. Mo konn bann sirkonstans lavi, e sa li normal. E si zordi mo ranferme, se akoz mo rode. Mo pe realize ki sa lavi la li pa normal. Si mo ti ekoute mo paran, sa pa ti pou arive. Mo ti panse mo pli kone, mo ti al zot dan tou zafer. Paran ti koze, ti pe explik mwa, ti pe dir mwa kouma fer. Mo ti fer bien, mo ti ankoler, mo ti les mo get mo zafer. Zordi mo pe soufer, se akote zot mo boner. Mo ti panse mo pli kone, mo ti al zot dan tou zafer. Paran ti koze, ti pe explik mwa, ti pe dir mwa kouma fer. Mo ti fer bien, mo ti ankoler, mo ti les mo get mo zafer. Zordi mo pe soufer, e mwa mo dir ki'nn arive. pou ki mo sanz mo lavi. Finn ariv ler pou mo aret frekant lari. Finn ariv ler pou mo get plis mo fami ek mo fami. Mo pou viv dan larmoni. Finn ariv ler pou ki mo sanz mo lavi. Finn ariv ler pou mo aret frekant lari. Finn ariv ler pou mo get plis mo fami ek mo fami. Mo pou viv dan larmoni. Yeah, man, original Sky2B come back again. Ha! Mesaz laverite, sort direkteman dan ker, mo pa vinn sipoze, mo vinn expoze. Ha, ha! Ek mo fami ki ena larmoni, mo bizin aret frekant lari. Parski lor lari, mo finn trouve ena tro boukou dezannwi. Frekant lari, donn blam fami, sa pa pou sanz mo lavi. Mo degaze avan tro tar, mo ekout mami ek papi. Ek mo fami ki ena larmoni, mo bizin aret frekant lari. Parski lor lari, mo finn trouve ena tro boukou dezannwi. Frekant lari, donn blam fami, sa pa pou sanz mo lavi. Mo degaze avan tro tar, mo ekout mami ek papi. Mo konn bann sirkonstans lavi, se sa li normal. E si zordi mo ranferme, se akoz mo rode. Mo pe realize ki sa lavi la li pa normal. Si mo ti ekoute mo paran, sa pa ti pou arive. Premie fwa mo ti rant dan prizon, mo gagn frison, pena lexplikasion. Trwaziem mo dan enn fim aksion, bizin konn amenn mo rol. Mo anvi evade, me mo invinsib divan miray beton, divan baro feray, mo pa kone kouma mo pou ale. Premie fwa mo ti rant dan prizon, mo gagn frison, pena lexplikasion. Trwaziem mo dan enn fim aksion, bizin konn amenn mo rol. Mo anvi evade, me mo invinsib divan miray beton, divan baro feray, mo pa kone kouma mo pou ale. Mo konn bann sirkonstans lavi, e sa li normal. E si zordi mo ranferme, se akoz mo rode. Mo pe realize ki sa lavi la